Tūhono mai rā anō e te iwi, tēnei a te tākaro tuatahi ki runga i tō tātou papa tākaro tuatahi ki waenganui i a Wainui o Mata rātou ko Ngāti Ruanui. Mōrena rā e te iwi, ā, tēnā rawa atu koutou kua honohono mai rā ki roto i te kaupapa matua o Te Kiorahi, tēnei ko nā whakataetae ā-motu, ā, ki roto o Aotearoa hoki mō nā kura tuarua. Tēnei tātou e paoho atu nei mai i Te Awakairani, ā, ki roto anō hoki o Te Whanganui-ā-Tara, ā, tēnei a Kiorahi ki te ūpoko o te ika, ā, te tono matua Kia tae mai nā iwi, ā, nā kura tuarua katoa o te motu ki tēnei o nā takiwā o tātou. Ā, kua hau tētahi o nā kai pāpāho mō tēnei rangi, ā, mō nā rangi e rua kei mua i a tātou, mō te, mō te kaupapa o te Kiorahi. Ā, tēnei hoki ko Ngāti Ruanui, ā, ā, ehara i te mea he Tuatahi tana tēnei ki a rātou, engari ā rawe te kite i tō rātou kura ā, e whakataetae atu nei. Ā rātou ko Wainuiomata, ā, ehara rātou i te tau ā, hou ki tēnei ā, tākaro, otirā ki tēnei whakataetae. Ā, otirā ki roto i te roto ā, ko Ngāti, ā, ko Ngāti Ruanui, ko rātou hoki nā Taniwha, ā, ko Wainuiomata nā Kioma. Ko ratou te kaitiaki o roto, ā, kia tae mai hoki nā rārangi ingoa e pai te pākī atu ki a koutou, ko wai nā kaitākaro, ā, engari te āhua nei, mēnā ko wā koutou. Tauira, ko wā koutou whānau, wā koutou tamariki rānei, anei rā wā rātou, tā, tā rātou kāhui mō tēnei whakataetae. Nā reira mōrena a e te iwi, kua tūhonohono mai rā ki runa i a Whakaata Māori mō tā tātou whakataetae kura tuarua. Tēnei te kiorahi tūtakahina e tū atu nei, e tākarohia atu nei ki mua i a koutou. Otirā, 5 meneti, ka tae atu ia kapa ki roto i tō rātou i te tūna o te ki oma o te taniwha rānei. Ā, nā reira, ā, i rono pai tātou ki te pūtātara ā, tuatahi, ā, mō te hauwhā tuatahi ki waenganui i te kura matua o Wainuiomata rātou ko Ngāti Ruanui. Ka huri rātou ināianei, we're gonna have a quick changeover between Ngāti Ruanui, uh, who will then become Kioma, ko Taniwha, ko uh, Atua o Wainuiomata. Wainuiomata, uh, not being strangers to the national tournament, um, as well as uh, Wainuiomata being able to uh, come off their modules over the last few months. They've been running uh, regional modules. Uh, ki roto i a Wainuiomata tonu, rawe te kite i ngā whānau. Mean to see a lot of whānau participating, involving uh, their whānau, tamariki tauira, I roto i te tākaro o te Kiorahi. Ngāti Ruanui with Tūkaitiaki in te roto, uh, in te pāwero, aroha mai. Uh, I, we do see a little wairua protecting the tupu, heoi anō. Pārongo from Ngāti Ruanui, number 7, and intercepted by Kura Matua. Piro. Tupu wairua ki a Kura Matua. Nice jump shot there, number 17. Um, let us be prepared for some mean as the jump shots. Uh, let's see if we can get some uh, tupu manawa dives uh, throughout our day. Engari tēnei ka mihi. Double, did we have a double in te ao? Karekau. So, our kaiwawao. Looking all flash there with our kaiwawao uh, uniforms out there. Rawe. Tino official nei rā rātou. Intercepted by Taniwha, but still in possession. Kioma, Ngāti Ruanui. Looking for some options. Ei, tihai, tihai, te mahi o Wainui o Mata. Tihai is our kupu for rip. Um, so if you uh, hear fire dropping the tihai or you hear that on our fields, tihai is to rip. Um, e rua uh, is a double rip. Um, ki orahi, tēnei te taonga tākaro e rongo nui ana i tēnei wā, heoi anō, he taonga tākaro tawhito o mua, just um, adapted and modified uh, with our generations and our kaitākaro of the time. Anei, ko ēnei kaitākaro. Nā reira tēnei ka mihi, te tau 2026, kei konei, kei Te Whanganui-ā-Tara tātou. Um, anei rā hoki ko te karanga ki ngā, uh, me kī he karanga ki ngā kura tuarua. Uh, mai tō rātou kura ā-rohe, ā, me te whakataetae ā-rohe e puta mai rātou ki te whakataetae ā-motu. And just a offload to the Kioma coming from Te Ao, trying to cross through Te Roto, but had no possession of the key. Nā reira, hoki atu ki te kaitiaki, kaitiaki in the middle, feeding out into Te Ao, looking for a Kioma. No po. Nice kaitiaki and too early there Ngāti Ruanui. So kaitiaki from Ngāti Ruanui was going for those quick shootout pass to their Kioma. Heoi anō, Kioma didn't quite land those passes. Nice work kaitiaki, blocked there by just a drop of the knee and a second kaitiaki in there helping now grow out. E rua o rātou. And kei waho. Kei waho i te tāpapa roa. So we've had Kura Matua have stepped out into the tāpapa roa. Ko wai tērā? Ko Jai. Jai Hirini mō te Kura Matua. Ai, he... Kanohi anō tērā mai i te kura o Wainuiomata, ā, he tauira ki te kura o Te Ara Whānui i nā rā o mua. Ā, he mokopuna anō nō nā kōhana reo. Ana, tīhae, ka waiho ki raro. Rawe, rawe tērā āhua, whakatikatika mai nā tīhae. Oh, those overthrows. Ngāti Ruanui with those, uh, her passes are on. Um, engari, ko, wa, ko wana kioma, kia kaha kioma mā, kura matua ki. Into the roto. Whā hekona, 4 seconds for our taniwha to shoot at the tupu. Taniwha have 4 seconds. Ana, ka timata te kaute a te kaiwawao. Whā, toru, rua, tahi. Ka tukuna tō kī. Tukua te kī kia rere ki ana, ana, wēnā whiu, neha. Go, go, turn it down. Ai, kei te mōhio ia, kei te mōhio te kai tiaki, kei te kaha wana whiuwhiu. Nari, rawe kōtiro, kaha tana ārai. Nice block from kaitiaki. In comes the second kaitiaki. Ai, ārai atu. Kumea, Nā reira, ki te kaitiaki i tēnei wā, puta mai he kaitiaki, ko, ka waiho he kaitiaki kotahi, leaving one kaitiaki in the middle of the wairua, uh, in the pāwero, ana, and through the ara came the second kaitiaki, heoi, kua pau te wā ki a tātou. Kua pau hoki te wā e taea ai te haurua. So we are in the second half of our first tākaro between Wainuiomata rātou ko Ngāti Ruanui. Kia tae mai nā ingoa. E pai ai tō tātou whakahua, ko ai nā kaitākaro. Nama 10 mō Ngāti Ruanui kei roto i te roto. Wainuiomata will then take the Kioma, Ngāti Ruanui pea, ki rātou ki Taniwha. Nā reira e te iwi, ā, tēnei e rongohia ana, e pāho atu ana, ā, ko tēnei o te Kiorahi, tēnei te whakataetae ā-motu, ā, mō nā kura tuarua. Tēnei e mihi atu ana ki nā ā, kaitono, ko rātou hoki i kawe i te kaupapa i tēnei tau, ā, ko Te Kiorahi o Te Upoko o Te Ika, ā, ko rātou anō hoki ko Ngāti Toa, tērā ki tērā pito, ā, otirā ko ngā kaihāpai, ko nā, ko te huna nākaunui ana ki Te Kiorahi, rātou katoa i whakakaokao, ā, haere kia pai ai te tutuki i tēnei kaupapa. Um, so let us just go through. We've got six fields down here. Fraser Park, tēnei uh, te papa whenua o Pōkai Manumanu. Uh, tēnei hoki uh, te whenua uh, o Motutawa, tērā hoki uh, ēnei papa whenua uh, o roto o Te Awakairangi. Ā, tēnā, tērā hiwi, tērā puke o Pukeraho, ā, otirā ko Pukeariki. Ā, tū mai ko Pukeatua, ā, kei konei nā hiwi e tiaki mai nā i nā iwi kua tae mai. Ko Tangi Te Pūtātara, ā, e tika ana, ka tae mai, ā, nā kāhui anō mō te wāhanga tuatoru, third quarter, about to take place between Wainuiomata and Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Ruanui. Tēnei te whīra tuatahi, otirā, ā, e mōhio pai ana, we have uh, kura mai nā kura katoa. Ā, otirā, ā, me kī, kua huina, kua huaina ko Pukeatua, ā, ko te kura matua o Wainuiomata, ko Lincoln High School, ko Pēwhairangi Kiorahi, Bay of Islands tērā, ko te kura kaupapa Māori o Ngāti Ruanui. Ki roto o Te Puna o Rongorongo, ko Te Waiū, ā, anō hoki ko Dannevirke High School, ā, ko Silverstream Sacred Heart, ā, ko Wharetapere. Ā, i roto i a Korokoro, ā, ko Te Kura ā-Iwi o Manutuke, ā, ko Newlands College, ko Rautāwhiri Raukura, ā, ko Ngā Tai Ātea, Ā, i roto i a Kaitoke, ko Tūranga Wahine, ko Tūranga Tāne, ko Te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe, ko Saint Pat's Town, ko Saint Mary's, ko rātou hoki a Hato Pāteriki, Hato Mere, nō roto o Te Whanganui-ā-Tara, ā, ko Te Kura Kaupapa Māori o ā-rohe o Māngere hoki. Ā, i roto i a Remutaka, ko Ruataniwha, ā, ko Rākaumanga, ā, ko Te Wharekura o Manawatū, ā, ko Mana Kareti. Well, we've got a lot of pools going on here. Tūraki Rai, Te Koutu, ko Te Rau Aroha, ko Te Kura Māori o Porirua, ko Te Puna Wai o Waipapa, ko Matairangi, ko Te, ko Te Kuiti, ko Tai Wānanga, ko Te Whakarewa i te Reo ki Tūwharetoa, ko Ritana. And ko Ahumairangi, uh, ko Hamilton Boys, Hamilton Girls, ko Kirikiriroa Tāne Wahine, ko Te Arawhānui Kura Kaupapa Māori, Ā, ko Te Ara Hou, ko Ki Te Atua, ko Hato Pita tērā. E waru nā puna i roto i tēnei kaupapa mana rahi mō te kiorahi ā, mō nā kura tuarua. Tēnei wāhanga ka tīmata ko Ngāti Ruanui, ā, Wainuiomata ki Kioma. Pirotere, attempt for a pirotere, engari anō, offside and ripped in te roto. Change position, kua tī ake, ko hī mai, ko Ngāti Ruanui, engari mau tonu i te kaitiaki o Wainui o Mata. Uru atu ki te roto, tupu manawa. Nē, tua nama iwa. Pirotere. Pirotere mō te kura matua. Ngāti Ruanui, kia kaha mai rā koutou. Āna. Wainui o Mata, whana te kī, te marama. Nice. Nice catch and a piro, attempt for a piro tere. Lost control through the roto. Ngāti Ruanui ki. Ka aroha Ngāti Ruanui losing control of the key in te roto. And hand over. Te karanga te kaiwawao. Tēnei hoki ka mihi ki a ratou. A kaiwawao from around the motu. Kia ū rātou, kia ū ki te kaupapa, kia ū ki ngā tikana. Nice, nice. Intercepted by Ngāti Ruanui. Ngāti Ruanui will then... Oh, nice little intercepts, although being uh, offside, te karanga o te kaiwawao. Okay, Ngāti Ruanui just step into the pāwero, which is an offside zone for the taniwha. Kura Matua looking for more pau, back into te ao. Ana, so we've got pau touches and back into te pāwero, fed back into te ao. Kioma has gained possession, but a taniwha has ripped the Kioma. Nā reira, kua huri. Taniwha. Taniwha has gone for a jump shot, heoi anō. Kua kore whakaae tērā, so our kaiwawao has caught it and the key's just gone into the tāpaparoa. Anō nei, kua whiua mai ko Ruanui. So Kaitiaki must wait um, for Taniwha to gain possession until they can get through, uh, go through the ara and into the pāwero. Rawe, tupu manawa, Wainui o mata anō, whana i te kī, 11, pirotere, pirotere te hiahia, karanga ake, nice little intercepts. Uh, Ngāti Ruanui have intercepted, but it's also the key has gone into the tāpaparoa. Wainui o mata, nei rā, whakareri i a rātou, ah, taniwha. Nice block, uh, Wainui o mata. Wainui o Mata Kaitiaki. Uh, let's highlight some of these kaitiaki uh, over our tournament e te iwi. Uh, otira, mana rahi seems to display, uh, seems to generate some mean uh, kaitiaki over its time. Uh, ka kaua e whakahua ko tētahi, enari, uh, tātou e Kaha nei te hāpai e rongo pai ana i, uh, i te kiorahi. Ka mōhio pai tātou ki ngā kaitiaki. Nā reira, anei tētahi o ngā kaitiaki um, hei āta mātakina i ngā tau kei te heke mai, i ngā tau hoki kei te ara mai. Wainui o mata, Wainui o mata, ai, ara atu, ara atu, Jai kua uru mai, and offloading, and no one was on that side of the roto, nō reira uru pai atu a Wainui o mata, tupu manawa. Ka te piki haere nā piro. Rawe nā mahi a Wainuiomata kei te ara, kei te ū. I'm seeing some nice footwork out, um, but also seeing the field being utilised well and intercepts being played out. Uh, Ngāti Ruanui pretty on with the uh, intercept. Nice. And a player was loose. Ka pai. Through Te Roto. Kioma through. No Taniwha was in Te Roto to mark uh, the Kioma coming from Te Ao. Either going to play a man on or a zone. Uh, tērā, tērā i roto i a tātou. Um, let's see how our zone um, defenders work. Let's see who uh, does use a lot of that technique, eh? Ka pai. Wainui o Mata, offside, have stepped into te roto, but haven't committed to a tupu manawa. Nā reira, kua tū te ringa a te kaiwawao. Nice jump shot. So our jump shots are being monitored closely uh, i roto i a tātou ne. So jump shots can happen, engari me whiu i te ki ki waenganui o te tupu. So as long as the jump shots are not deliberately aimed at the head, um, sometimes hard to monitor as the kaitiaki does drop to the knee, nā reira, aro, aro pai, me aro pai te kaiwawao. Nā reira, uh, huri pai ai tēnei hauwhā, uh, e tere ai te uh, tīni i te ohu taniwha. Ah, otirā, tēnei te papa tākaro o Pōkai Mangumangu, ah, tēnei ko Fraser Park i roto i a Te Awakairangi. Pōneke, Te Whanganui-ā-Tara, kei a rātou te mana, i a rātou te karanga kia tae mai nā kura tuarua um, o te motu. Ki runga i nā whenua nei, ah, otirā, kei te kaha tēnei rohe, tēnei takiwā ki te uh, whakaora, ki te, kia noho ora ai te kiorahi. Kāre tātou e roa, e whana i te kī. Ko Ngāti Ruanui tēnei i roto i a Kioma. Wainuiomata ki Taniwha. Nice, caught on the full. Option for a piro tere e te iwi. Tēnei ko te piro tere, uh, fast points, quick score, farm, pa, fast points, quick points rānei. Whā hēkona te roa. Toru hēkona te roa uh, kia whiua te ki, 3 seconds to pass. Te... Haere tonu Ruanui, haere tonu, oh, nā Tīhai, nā Tīhai. Karekau, Ruanui te kī, a Taniwha, a Wainuiomata, Wainuiomata te kī. And not wasting any of the Taniwha possession. Kare te maumau wā. And nice shots. You can see those shots are actually aiming towards their tupu. Ka pai. Anei, ko Ngāti Ruanui kei te kimi i tō rātou kioma. A, te āhua nei, ko nā whiuwhiu, ne, kaha nā whiu, a, otirā, a, mēnā e kaha nā whiu, neha kei te a, tere te haere a, ki te tāpapa roa. So, with that kaha of the ki, um, this also means that that ki is gonna fly out of, out of zone. Tihai ki te ao. Aroha mai. Nice jump shots though from uh, Kura Matua. A, tēnā hoki koutou nā kai mātakitaki e kua honohono mai rā ki roina i a Whakaata Māori. Uh, he aha rā te kaiwawao. Ka te karanga, tīhai ki te roto. Nice work Ngāti Ruanui, but ripped in te roto by Kura Matua. And why not just go and get the key, ne hā tama? Oma tere atu, mau i te kī, whiua atu. Taniwha kī. Rima hēkona te roa. Nice block there from knee block from uh, Ruanui. Through the hands. Ara, ara, tino tere kē nā whiu. Uh, he kaha hoki nā whiu a tēnā, a tēnā. So definitely going to see some of those uh, jump shots and uh, power throws uh, either across the field or uh, deliberately trying to go to the kaitiaki but um, goes right across the field. Uh, era, era. Accuracy, te kōrero a, a te a nā tohuna. Ngāti Ruanui e kaha nei ki te kimi i tō rātou kioma ki te ao, engari kei te whai kaha a Wainuiomata ki te aukati. Kura matua anō, um, using the strength of four taniwha, four only in. Uh, taniwha will have to reach in from te ao into te roto. Nice. Tupu wairua. Ahakoa, e rua ngā kaitiaki ki te pāwero, kotahi te kōtiro, kotahi te tama, nice, and just a switch over, don't need to run right around, just turn around. E huri rā te tinana, e huri rā, ārai, ai, huri poki, nice blocks there from uh, Ruanui, keeping the pressure on Kura Matua. Ko nā kaute ērā neha, nā kaute, the shot clock, making those taniwha peke whetū. Haere tonu, haere tonu, haere tonu, Ruanui, Ruanui. Kia kaha mai rā Ruanui, kei whea, kei whea. Whai tonu, kaitiaki, kimihia, kaitiaki, kei hea tō kioma, kioma. Kioma, kei te mau tonu wana a Tihai. Karekau, taniwha ki Kura Matua. Wainui o Mata. Ruanui, Tihai, Whiua, toru hēkona te roa, so 3 seconds to pass. If a player gets one ripper move removed, play on, but has 3 seconds to pass. Two rippers gone, uh, instant handover. Bow. Pārongo. Kei te tū tonu nā ringa a te, nā matiringa a te kaiwawao. Has not been intercepted and they want to convert. Engari, Taniwha's intercepted, kua mau e te kaitiaki anō, kei hea tana kioma. Kia kaha hoki te kōrero e te iwi. Rima hēkona, a, kua pau hoki te wā. Te 31 ki Wainuiomata, a, kua kore e whai piro a Ngāti Ruanui, heoi, hokihoki mai rā e te iwi, kau haere tawhiti. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga a te tini me te mana. Kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Tau kē e te iwi, ā, kua hokihoki mai rā tātou ki te papa tākaro tuatahi, ā, otirā te rauna tuarua ki waenganui i a Tūranga Tāne rātou ko, ā, Te Kura Māori o Te Kura Kaupapa Māori o Māngere, āe, ko rātou hoki tērā, ā, kia kōrero ake rā, ā, ko ngā kaitākaro i roto i a rātou, ā, ko te kaitākaro tuatahi ko Arapoiti Taoirangi, ā, ko nama rua ko Ngātai Mane, ko nama toru ko Te Aohuia Awhemata, ā, ko nama whā Samson Pokotai, ā, Rāpana, ko rama, nama rima ko Kelly Taipeti, ono Kairoa, whitu Kahurangi Hāre, waru ko Kiwa Mita Stone, ko nama waru Autumn Hēnare Samuels, ko nama tekau ko Temepara Peters Kāka, ko nama 11 ko Tatiana Lei Tupo, ā, ko nama 12 ko Manaia King, ko nama 13 Patience Katipa, ko nama 14 Tangiwai Pirini, 15 Jaylee Kingi, ko nama 16 Nio Pokotai Rapana. Ko, nā, ā, ko rātou hoki ngā kai tākaro mō tēnei o ngā ā, kapa. Tēnā hoki koutou Te Kura Kaupapa Māori o Māngere. Ā rātou hoki ko Tūranga tāne, Tūrana wahine, ā, ehara rātou i te tau hou. Ia tau, ia tau hoki mai rātou ki te kaupapa. Hoi anō, kua kore tō rātou, ā, ā, kia kimihia hoki ahau i a rātou kia pai ai te whakahua i tō rātou tīma. Ā, nā reira, ā, kia mau tonu mai, nā reira, ā, ko ake nei kia pai ai tō tātou, ā, whakariterite. Otirā, ā, ū tonu mai rā, tūranga tāne, tūranga wahine, ā, tēnei rātou, oh, tupu manawa e, wairua e rongohia atu ana. Tūranga. Ko rātou a Kioma. Ai, Māngere. Ū mai, ū tonu mai. A koutou o roto o Tāmaki Makaurau, rawe te kite, kua tae mai koutou. Kua tae mai hoki koutou ki runga i uh, Te Whanganui-a-Tara. Tūranga tāne, tūranga wahine, nama whitu. Kia kaha tūranga tāne, tūranga wahine. Ai, kei te hīkaka tēnei taha. Ko Matua Hone tērā uh, i kawe mai i a rātou. Uh, otirā, e te Tairāwhiti. Tēnā rawa atu ngā uri o te uranga mai o te rā, ā, ia tau, ia tau. Tae wawe mai ēnei uri o a Māui. Engari, 5 in te kōrero a te kaiwawao. 5 ki te taniwha, neha? Nā reira, aro pū ana Māngere. Tohua o taniwha. Tūranga wahine, tūranga tāne, tēnei hoki ā, ko rātou ki Kioma. Mangere, taniwha, kaute, kaute, ai, ārai atu, nice block te kōtiro. Kōtiro. Āe, aro pū ana ki ngā tohutohu a te kaiwawao nā te mea, ā, ko ēnei tohutohu, ā, ka rongohia rātou i roto i te whakataetae katoa. Ki waenganui, ki waenganui, kei te tū te ringa a te kaiwawao. Nā reira, kohia, āe, nice, nice pick up by Tūranga, Tūranga kōtiro, Tūranga wahine, ooh. Peha, peha. Nice. Tupu manawa. E rua. So, tūranga tāne, tūranga wahine have been able to get them a tupu manawa. The po touches were converted and not so much of a pirotere. No, didn't get the pirotere there. Māngere. Māngere anō. Oh, tūpato ngā whiu. Yep, gonna see a bit of that on our fields, no doubt, for sure. We are going to see a lot of movement um, happening with that key moving out into te ao. Nice. And tūranga tāne, tūranga wahine, nice. Tupu manawas all around. Nice caught on the full by Kaitiaki and the Kioma has lost a ripper in te roto. Nō reira, hoki atu e te Kioma. Okay, Tūranga Tāne, we're opting for three Kaitiaki in just to help Kaitiaki in the pāwero. And quickly gathered by Tūranga Wahine. Yeah, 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 yeah. Gotta watch those those hoi hors out there, those uh, Nazis. Uh, mohio pai tātou, ne? Uh, nā reira, mēnā ko koe, uh, mēnā he uri nō Te Tairāwhiti, uh, nō ēnei kura, kare kore. Uh, ka kite i te māiatana o tō rātou tākaro. Okay, re Nice call there by our kaiwawao. Kia hoki mai rā, a whakatā ai tātou, huri tere nei. E tīmata anō te hauwhā tuarua ki waenganui i a Te Kura Kaupapa Māori o Māngere rātou ko Tūranga Tāne, Tūranga Wahine. Āna, ko ahau, ko Whaea Shaz tēnei e pāho atu nei, e kawe nei i ngā kōrero mō te kiorahi ki runga i te papa tākaro tuatahi. Nice jump shot there by Tūranga Wahine. 11. Mean kōtiro, āe. Nā reira, tūranga tāne, tūranga wahine and taniwha. Māngere. Ka paewhaia, moata te tīhae, so early rip, uh, ensuring that player must have the key, neha, in possession of the key. Kia tere mau te key i mua o te tīhae. Toru hēkona, te whiu. So 3 seconds to pass. If player has not released the key within that 3 seconds, kua handover kē. Nice kōtiro. So we've got two taniwha, two tūranga tāne wahine kōtiro are going to stay in there. So nice. So we've got some softballers in te roto. Toru nā kaitiaki mō Māngere. Nice. Nice. Can hear those uh, hits ne. Nice and loud for our pāpāhotana. Otirā, Māori Television shot, guys. Ka pai e te uh, whakaata Māori. Tēnā koutou mō te pāpāho i tēnei tākaro te kiorahi ā-motu mō nā kura tuarua. Uh, tēnei kaitiaki, kaitiaki, kei hea tō kioma ki te ao? No, offside, offside. Ai, tūpato e, e nā kai tākaro, kai te āta kite a whaia i a koutou. Kaitiaki, nice block, knee drops for our two kaitiaki. Opt for a third if they need it. The kaitiaki must enter when taniwha have possession of the key. Yeah. Ā, i roto i a tātou nei o Te Kiorahi, tēnei te mana rahi e tākarohia atu nei ki a koutou, te whenua ā, ki roto o Te Awakairangi, ko Pōkai Mangumangu tēnei, ā, tēnei te wāhi ā, tūturu ai ēnei o ngā ā, iwi o mua, I mua o te taihana mai o ngā settlers, tēnei hoki a tātou ki, a, ki Te Awakairangi. Taniwha in possession of the key, ara, ko tō rātou hiahia kia pā te kī ki te tupu. Pārongo atu te kī, karekau, nice jump shots though, and titiro, see, titiro ki ēnei kura e, e te iwi, nā kura o Te Tairāwhiti, wēnei kōtiro, ētahi wā e tāne. Ehara i te mea kino tērā, he mea pai. Um, ka tākaro ēnei kōtiro ahakoa te aha, ahakoa if you think you're the quickest now. Hīkaka ēnei kōtiro o Te Tairāwhiti. Ka pai whaia. Nice, nice whaia a Kaiwawao. Tēnei hoki uh, te papa tākaro tuatahi. Field 1, second quarter, round 2. Tūranga tāne, tūranga wahine, defending and Māngere looking for some options. Arā hoki ko te kaitiaki tērā o ngā options. Kaitiaki almost losing the count. Tihai te mahi. Toru hekona te roa. 3 seconds to throw the key. Neha, lose possession of the key. O matere ana. Titiro ki tēnei tākaro, neha. Uh, look at those angles that all these tamariki have to run on. Uh, looking at our angles too across the field. Um, nice, decent sized papatākaro. Manageable. Um, can hear the tupu wairua. So um, with the amount of tupu wairua happening, we've got a good distance uh, of our pāwero to our uh, roto. Kahara iti te ingoa, Tāpaparoa outside is our boundary uh, for the Kiorahi. Te Tāpaparoa tērā. And Māngere will throw in. Look for a kioma. Usually safe option is the kaitiaki. Kaitiaki ara. Whai atu anō i tana kaitākaro. And let's see if we can boost to not get a rip. Kaitiaki, ai. Looking at that ankle. Got possession. Has player caught in te ao. Oh, no, he could have got that. Anyway, ko tangi te pūtātara. Nice. Hauwhā. Tuarua tēnā, whakamutu. E hoki mai anō a ngā kaitākaro o Te Kura Kaupapa Māori o Māngere rātou ko Tūranga Tāne, Tūranga Wahine. Kei konei ēnei kura ki roto i te puna o Kaitoke? Kia tirohia ake, āe, ko Kaitoke tō rātou puna, nā reira kei runga rātou i tēnei whīra papa tākaro tuatahi. Ko Kioma, ka tākaro atu ko Tūranga, ā, ko Māngere ki Taniwha. Otirā nā Kaiwawao, kia kakama, kia kaha koutou, tēnei ka mihi. Ā, e tokoono nā papa tākaro, nā reira 16 ngā kaiwawao mō ia rauna. Tēnei ka mihi, ā, whakatā, whakamīharo atu ana, nā te mea, ai, anei ko ngā toa mō te mana rahi. He toa katoa rātou, ā, nā Toki o te mana rahi, 2026. Whana te kī. Kua mau. Pirotere. Whakaae ana. Pirotere. Arei hoki te marama. Whana te, mar uh, whana te kī anō. Awe. Caught on the full. Ana. Kei muri kē wana waewae. Kua, ko nā wai te kī? Nā wai te kī, whaea? A, taniwha kī, māngere. Tokowhā o rātou, kawe wareware māngere, tokowhā ki te roto. Ū, he aha tērā, aue. Ai, whakaae ana ki te roto. Taniwha kī? A, aroha atu, ki te ao, ki te ao. Tūranga! Oh, tūpato nā Fens, nē. Tupu wairua, māngere. Tupu wairua, māngere. Kia kaha te tūranga, ārai atu. Toko toru o rātou, tupu wairua. Kia kaha tūranga. We on, we on. Ki waho kōtiro, ai, give her some options, ngā kioma, ki tō tika atu. He aha rā tēnā? Oh, i hapa, i hapa. Tapuwai ki te kahara nui. Māngere, ki te roto ināianei, taniwha, oh. Āhua, ai, i peke te ki. Whiua atu, tūranga, tūranga, ara, ara, ki te ao, karanga atu. Oh, lost, but nah, still in possession. Ko mau tonu e te nama whitu. Māngere, māngere, kei te kimihia, kaua e tukuna ki te roto, kaua e tukuna kia whakawhiti, doubles kē, te hiahia a Māngere. Nice Māngere. Ārai atu i Tūranga, tū kaitiaki. E rua nā kaitiaki ki te pāwero. Gonna go for a side by side. Tērā mō te shoulder to shoulder link. Kia kore e pā te ki, kia ārai atu. Hey, try the double block. Kua uru mai anō he kaitiaki, third kaitiaki in to protect the kahara iti and still got a tupu wairua. Ah. Pārongo, pārongo. Nice. And Akioma's still gonna option. Yep. Ka rawe in. Tupu manawa. Ka pai tūranga. Haere tonu a Māngere. So every time the Kioma gets a point uh, or a tupu manawa, it will restart, the game will restart. And Kioma will kick from te, te marama in the circle just at the top of the ara. Every time Taniwha scores, they continue to keep shooting at the tupu, so it doesn't restart. Ara, ko Māngere ki te roto. Rima hēkona. Oh, nice throw, but being able to retrieve the key. Kioma, and kotahi tana tihai. And carry on, play on, still in play. Tupu manawa. Ai, pai. Two rippers on, cross te roto. Ana, te tupu manawa. Whana, nice, caught on the full, and nice. Quickly gathered and tupu wairua for Māngere. Ka rawe Māngere, haere tonu, pāoahia atu ki te tupuna, ki te tupu. Ka mau kē, ai. Nice, we got four shooters in. E whānā taniwha. E toru ngā kaitiaki. He aha tērā? Ai, kotahi te tīhae. Otirā, ki runga, ai, hara i tana tīhae, ko tana tapuwae kē. Nice. Kē! Ka pai kōtiro, heoi, tīhae ki te roto. Oh, nē, nā, kua, nā, kua hoatu kētia e te kaiwawao. Tupu manawa, auntie. Ā, ki waho? Ā, ehe. Kei roto, ki te roto, ki te roto, māngere, ka mau tonu i a rātou te kī. Oh, kaha, he whiu kaha tērā, kua puta atu te tāpapa roa, ko Tūranga te kī. Tūranga, tūranga. Ki hei nai nei. No taniwha in te roto. Oh, just one on this side. Engari te nui na ke te ao. Marking up. Okay, we still got the key in play. Kei reira, kei reira. And he's offloaded. And crossed through te roto. Kia ora, whaia. Tupu manawa. Rawe, rawe. Ā, kua haere hoki te wā, kua tangi te pūtātara. Kua mutu te hauwhā tuatoru, hoki mai anō mō te hauwhā whakamutunga. Kua ara mai anō ngā kāhui e rua, Te Kura Kaupapa Māori o Māngere rātou ko Tūranga Tāne, Tūranga Wahine nō Te Tai Rāwhiti. Rawe, anei rā, ko te hauwhā whakamutunga ki waenganui i a rātou, kei te puta te ihu a Tūranga, whai muri mai ko Māngere, nice, nice kick from the marama. Nice intercept there. Nice, Tūranga. Tūranga, ko rātou ki Taniwha ināianei, Māngere will be in Kioma. So, Māngere will look at Collecting pou and e rua handover ki te ao. Anō nei, ko Taniwha te kī. Ai, do I wanna get some uh, tupu wairua and mean e te whānau. Uh, if you do see our tūranga tāne, tūranga wahine, be aware and know that you won't just be seeing the tānes doing their jump shots uh, for Taniwha. E he. Ko ngā wāhine hoki. Nā reira, ā, āhua kōpatapata ki konei, ā, ki runga i a Te Awakairangi. Haere tonu, haere tonu. Tērā pea ka āhua mākūkū te papa, reti ana, kite ana i nā reti. Whakaae ana. Ā, kia ora, Māngere. Nice. Nice try, nice tupu manawa. Ae, kua whana te key. Keys come through the marama to the kaitiaki into te ao. Kioma now in possession. Looking to feed the key around te ao. Not yet gonna score. And kua mauke e te taniwha. Kua mau e taniwha, na reira, kei te kōpatapata, kei te āhua uaua. Te whiti te rā i te rā nei. Engari kia rite tātou, ko te Whanganui ā-Tara tēnei, te ūkaipō o Tāwhirimātea. I think i mōhio pai tātou ki te tae mai ki Whanganui ā-Tara, ooh, me rite koutou mō nā huarere mō ngā hau e whā. Ka pai kaiwawao, nice work whaea. Kaitiaki, looking for a kioma, Mangere, kei whea. Ai, Mangere. E te tere te haere a ēnei, ai, āta haere nā whiu, nā whiu. Ā, otirā ko tētahi ko ngā kaitākaro tino tere. Nā mea kei te whaiwhai e nā kaitākaro, ko rātou nā mea kaha. nā mea kaha. Haere tonu, oh, haere tonu, ahakoa. Huri, huri, kaitiaki, kei hea tō kioma ki te ao? Kāre anō, kāre anō. Kei hea te kī, kua puta atu. Whiua! Ana, kua mau e te taniwha, looking for that jump shot. E he, waewae. Tūpato nā Tīhae, double, e rua, rawe tama, ahakoa. Whiua atu, kawe maumau wā. Oma tere, hoki atu. Ka pai whaia, karanga pai e rā tohutohu. Miharo, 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 o matoro tika atu. E he, kua reti kē. Haere tonu Māngere, a, mēnā i riro, ū, riro nā pai tēnā. Ai, ki hea anō e kaitiaki, kōrero, kōrero te mahi. Koinā hoki te uh, iho matua o tēnei tākaro, e neha he kī, he kōrero. Ka pai, ka pai, ai, tika tēnā. Slow us down, uh, Māngere. Otirā tō koutou kaitākaro tino tere. Tūranga, bit of a effort there at the tupu. Kia haere tonu, haere tonu. Oh, e toru o rātou. Taniwha, kei hea? Aukatingia. Reira e te iwi, 14 ki a Tūranga, iwa ki Māngere te āhua nei. Kua puta te ihu o Tūranga, rawe tō rātou tākaro. Kawe haere tawhiti kia hoki mai anō mō te rauna tuatoru. Ki konei anō tātou ki runga i te papa tākaro tuatahi. Ā, tēnei te rauna tuatoru ki waenganui i a... Oh, ki, ko rātou hoki, ko Te Kuiti, rātou ko Rītana. Otirā, ā, ko ā tātou kaitākaro ā, hoki ēnei e, i roto i a, a, te rohe o Ngāti Maniapoto, ā rātou hoki ko ki Tūranga. Three kaitiaki ki te pāwero. Ā, tēnei hoki ko Te Kuiti ki Taniwha. Oh, ehe, ko Te Kuiti tērā ki Kioma. Rītana. Oh, they got a new colour, Rītana. Rītana tēnā. Uh, te Kuiti, ai, kei a rātou te kī, haere tonu, haere tonu. Ko ēnei hoki, uh, ko rātou te puna mātairangi. Ko Rītana, ko Te Kūiti, ko Taiwānanga, ko Te Whakarewa i te reo ki Tūwharetoa. Ko rātou te puna o Mātairangi, nā reira, Te Kūiti, rātou uh, ki Kioma. Nā reira, aro pū mai, aro pū mai ki ēnei kaitākaro. Ko Te Kuiti, uh, tēnei hoki ko ngā uh, kaitākaro e tākarohia atu nei. Ko Thomas Siumanu, ko Colenzo Mari Marina, ko Leighton Karena, ko Le LeBrian Brown, ko Rylan Zane Harris, ko Lawson Rangi Tonga, ko Stancy uh, Puretaha Rapana, ko Avi, oh, ko Evai Udaha, ko Kazali, Strickland, ko Alara, oh, Aleira. Puketaha Rāpana, ko Shayla Turner, ko Māhinaarangi Thompson, ko Courtney Marshall, ko Georgia Rain Thompson, ko Anna Simi, ko Sani Bole, ko Talon Henare. We look someone actually filled their team out mā te pene. Ka pai koutou o Te Kuiti. Aroha mai, your numbers aren't, oh, your numbers are to still be added, heoi, tino pai koutou o Te Kuiti. Otirā ko Rītana, āe, ko rātou o roto o Tūranga. Anō nei, ka tino whai rātou e tino kite ai i a Rītana i roto i nā, nā whakataetae o mua. Nā reira, e Te Kuiti Haea, tēnā koutou. Hauwhā tuatahi. Tēnei ka kite ai. Ū, ko Te Kuiti tēnā. Ka rawe. Timata anō. Nice. Ka pai tō whana Te Kuiti. I'm sure ko ērā tērā tama kite au i tana, ai, ko Thomas. Uh, ētahi o ēnei kaitākaro i tākaro ki te uh, tapawhā, ki Orahi, i tērā marama. Tēnei marama tonu e kite ai ko te mana rahi. Te Kuiti ki waho ki tō rātou kioma in te ao. We've got a pou touch. Right, ko Pārongo, Pārongo, Taniwha ki Tūranga uh, Rītana. Ooh, tupu wairua. Anō, Rītana. Kua haere te wā, kua tangi te pūtātara. Haere tonu Rītana. Hai, haere tonu te wā i a rātou. 30 hēkona kia haere te wā. Ka hoki mai anō ngā kaitākaro. Me te hoki mai uh, ki te hauwhā tuarua ki waenganui a Te Kuiti rātou ko Rītana. Rītana ki Kioma i tēnei wā, kotahi te pou and nice, gonna go in for their tupu manawa. Karekau, ka tīmata ake anō, ko Te Kuiti tērā. Whiro tēnā. Haere tonu te wā. Haere tonu. Kioma. Kioma, oh, fake pass and gonna shoot through te roto. Tupu manawa ki rātou, Ritana. Ritana, pēhea nei tō rātou? Ai, nice throw out into te ao kōtiro. Ai, pai, nice catching. Right, just a little overthrow there from Kaitiaki. Haere tonu kōtiro. Ritana still on. Haere tonu, haere tonu te wā. Ka pai Ritana. Te Kuiti, nice follow up. Follow him around. Whai atu, whai atu. E whai nei, haere tonu, uh, oh, kua puta atu i te tāpaparoa. So, and even just some of those little uh, maneuvers in and around the old uh, uh, tāpaparoa. Kau e mau mau wā. Ka pai, nice jump shot. A little bit of air time, hang time in there. Nice Ritana, intercepted with an attempt to try and get full possession. Um, the objective is to always try and get full possession. Neha he maumau wā, kāre tātou te hiahia maumau wā. He nui te mahi ki te whakapau i tō kaha, i tō werawera. Ka pai, kei hea Ritana, Ritana. Gotta watch those setups. Gotta watch those setups from Ritana. Haere tonu rawe, rawe tō ratou mahi. Maumahara au, I've seen that jump shot before. Haere tonu. Ū, Rītana! Rītana tupu manawa ki te pāwero. Ah, kau e makarauna. Aro pū atu te kuiti. Te kuiti also um, who have frequented the uh, competition over the years. Ai, kare rātou i te tauhou hoki. Um, and great to see Te Kuiti still a part of uh, the regional setups. Um, be cool to see how they are uh, functioning out in Ma Ngāti Maniapoto ki roto i a, a Waikato. And in the southern areas um, to see how who else in the area. Te whakarewatanga, uh, rātou hoki. Also to all of the uh, supporters and kaitautoko mai ngā tōpito katoa. Mēnā ko koe tētahi o ngā kai uh, āwhina, kai uh, wawao, uh, kai hāpai i te kiorahi ki tō koutou rohe, ki roto i te rohe uh, o Tūranga, o Waikato rānei, uh, Ritana and Te Kuiti, if you are also being part of these uh, Kiorahi initiatives, tēnei ka mihi. Titiro mai rā ki a Taniwha, Te Kuiti, jump shot, blocked by Ritana. Nice. On your feet, tūranga waiwai e te kaitiaki, and nice. Ka pai. Whana te ki. Nice restart kick, although gone to Taniwha possession. Te Kuiti, ooh, overthrow. Didn't quite get a shot at the tupu. Heoi anō, ka haere tonu. Uru atu, uru atu ki te roto, e he, kua mau e te kaitiaki. Kaitiaki looking in te, oh, kaitiaki, um, Kioma did have the possession, hui. Kua mau e te kuiti, kotahi te peke whetu, kua ārai atu e Ritana. Attempt for another In the air, ki nā rangi. Ka whiua atu e rua. Tīhae, kua haere hoki te wā, pau te wā. Tangi ana te wīhara, kua pau te wā. Hauwhā, tuatoru e whai ake nei. Kua haere tawhiti. Kia mau tonu mai rā te iwi, ā, kua hoki mai tātou ki runga i te papa tākaro tuatahi mō te rauna tuatoru ki waenganui i ngā kura o Te Kūiti rātou ko Rītana. Mihi ana ki a rātou, kotahi te kaitiaki mō Te Kūiti, e rua, e toru o rātou ināianei, kua uru atu he kaiāwhina ki Rītana te kī, taniwha ki Oma te kī, nice offload, kotahi te pou, 5 seconds. Rawe, haere tonu a Kioma, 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 tīhae. Haere tonu, haere tonu. Te Kuiti, Tihai, Kaitiaki, kei hea tana kioma, Te Ao, Tihai, nice, Ritana, ka pai, nice man on, pressure, pressure for Te Kuiti, ai, tika. Kāre i aukatihia Te Kuiti. Kāre i tukuna he tupu manawa ki a rātou. Nā reira, Ritana, nice. Haere tonu. Ā, whakahokia atu. Kimi Tangiano, te kaiwawao, tēnei papa tākaro. Ka pai koutou. Otirā ngā kaihāpai o roto o te Upoko o te Ika tēnei ka mihi. Āna. Whiua atu. Tōtika atu. Haere tonu, haere tonu. Rītana. Rītana. Te kaha, ārai atu e Te Kuiti. Nice block and moving their kaitiaki around. Ai. Nā waewae, nā waewae, nē. Ā, ēnei whakatūpatotanga ināianei, ko ngā waewae, ai. Kotahi te pou. Ū, ai, ai. Arahina o nekeneke. Ā, kua puta atu ki te tāpaparoa, tīmata anō. Rima hēkona te roa mō te taniwha. Ooh, āe, nā overthrows, neha. Ko te, ko te karanga a ētahi, ā, kawe maumau i nā whiu. Mirror, neha, ataata. Ataata, ataata, tīhae e rua, tokorua. Ana, Te Kuiti kua hipa atu, kua kore hoki e mau, na reira, huri ki a Rītana, taniwha te kī, tokowhā o rātou ki te roto, three, four shooters in te roto. So at our tournament um, down here in Pōneke, ai, four taniwha shooters in te roto, up to three kaitiaki in the pāwero. Two can be protecting the tupu and one pushing up on the kahara iti. Te kuiti in possession. Kioma. Back into the kaitiaki, kaitiaki. Kei hea he kioma ki te ao. Oh, overthrow into the tāpapa roa. Ritana. Ritana, ano, oh, rawe. Hopukina. Whiua atu. Anō, te kuiti, mau nā tīhae, ai. Tupu manawa te kōrero, ā, e kore ana, e kore. Would have been a good one. Ai, āhua, ai, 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 ki te nei tērā kaiwawao. Haere tonu atu a Te Kuiti ki te ao, ā, tīhae atu ana a Rītana. Nice rip, nice Good marking from Ritana. Ai, toki rātou. Toki, toki rātou. Tihai, te kuiti. Oh, te kuiti anō ki a rātou te kī. Koe hoki ki tērā pito o te papatākaro. Timata anō. Haere pai ai. Haere pai anō te kī ki nā taniwha. Tere pau. Ka pai, ka pai. Karanga atu te kaitiaki. E rua ngā pou. Ana, ārai atu, Rītana, Rītana, aukatihia tēnei tangata, tēnei kaitākaro, e rua, e rua te hiahia. Kei te mau, oh, kei te mau hoki i ngā tīhae. Tūpato, tūpato. Ai, kua haere, kua pau te wā hoki ki tēnei hauwhā. Hauwhā whakamutunga e whai ake nei, kaua haere tawhiti. Kia hoki mai anō koutou. Kua tangi anō tō tātou pūtātara mō te hauwhā whakamutunga ki waenganui i a Rītana rātou ko Te Kuiti. Ooh, bit of a jump block there by uh, Te Kuiti. Rītana still in possession, need to find uh, Kioma and Te Kuiti in possession of Taniwha. Gonna go for a shoot at the tupu. Karekau he tupu wairua. Jump shotting and blocking. Nice block Ritana. Ka pai. And back out into te ao. Heoi anō. Ko haere te kī. Fast plays out here. Nice block Ritana. Kaitiaki anō. Kimihea ki te ao. Nice. Looked for Kioma in te ao. Player ripped. Released back to the kaitiaki. Kaitiaki and Kioma step through to Taniwha and Tupu Manawa. Nice Ritana. Fast plays around here. I oh who was that supposed to go to fire? No, these Kaitakaro was calling for it. Neha. Yep, they called for it. Reira. Now, Kaitiaki can enter the pāwero when the taniwha have possession of the key now. So to add a kaitiaki into the pāwero means they have to wait for taniwha to get the key. Uh, rawe tērā whakaaro. Hoi anō, ki te kore, ki te tere te haere, oh, tūpono, tūpono. Ka pai, Ritana applying some pressure, but also uh, TK, TK close behind. Yep, okay, shutting down some of that defense. We've got a man-on-man play. Uh, mohio pai nei kai tākaro then. Me mō, um, he aha rā te kōrero? Ko tō rātou hiahia he noho um, man on man. Kia aukatihia. But there's always going to be a loose player, so whoever that loose player is, they're not going to be marked. Nā reira, tupu manawa. Ka pai Ritana, tere te haere, tere te haere. Anō. Whanahia atu, porowhiu atu, makere ake. Okay, late and early rips. Tūpatohia ērā, tūpato. Te kuiti ki te ki. Ooh, pau te wā, nē? Pau te wā ki reira. Ah, nā, nice jump shot there from Te Kuiti. Right, moving the key around. Ai, ai, haere tonu a te kaitiaki, kaitiaki ki roto ki te pāwero. Oh, late rips happening for TK. Ritana, kotahi te tupu, manawa. Ka pai. Oh, tino tere tērā. Ka pai. Makere te kē. Kei reira Ritana. Ritana. Kimihia he kaitiaki. Te Kuiti, nice block from Kaitiaki Ritana. Te Kuiti still in possession of the key. Taniwha. Right, ko puta atu te key, te tāpaparoa. Ooh, look at this footwork. Ka pai. Whakahokia te key ki te kaitiaki. Tōtika atu, engari kāre i tae atu ki te uh, pāwero. Nice. Ka pai tō mahi e Thomas. Ai, ko ki, rongo au i tana ingoa. Oh, piro. Tupu wairua. Tupu wairua. Nā Waiwai. Anō nei, anō nei, oh, makere mai i a Ritana. te kuiti te kī, tere ki te whakaaro, he aha rānei. Haere te wā! Whitu kiritana ono ki te kuiti. Kau haere tawhiti i te iwi kia mau tonu mai mō te rauna tuawhā. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. Hoki ora mai rā e te iwi, ā, tēnei e whakapaoho atu nei. Nā tēnei hoki. Ā, ko te tākaro ki waenganui i a Wainuiomata, ā, rātou ko, ā, Te Kura Tuarua o Pēwhairangi, Pēwhairangi Kiorahi, Pēowhairangi. Nā reira, anei rā ko ngā kaitākaro, ko Manawa Rangi Cash, ko Des George, ko Kahukura Haunui Tīpene, ko Jamie Newton, ko Aubrey Cook, ko Tiana Heihei, ko Kayla Packer, ko Arapera Taikato, ko Bruce Dewell, ko Roman Mackie, ko Jet Paraone, ko Broughton Te Kuru, ko Pera, Pera Bray, ko Anthony Owen, ko Whituarangi Davis. Tēnā koutou te kura tuarua, a te kura te kiorahi o Pēwhairangi, ko te kura matua o Wainuiomata, Ko rātou a Carlos Tuari, ko Hana Toatoa, ko Mahi Nāriana Hughes, ko Nevaeh Puketapu Utanga, ko Hades Parisi, ko Waihānia Awa, ko Ella Sue, ko Amani Clark Jones, ko Nixon Awa, ko Carter Lewis, ko Brooklyn Waits Leach, ko Niwa Purkiss, ko Ronnie Junior Walker, ko Hāmiora Rāpata, ko Ngāti Kaura Brown, Brown, ko Jai Hirini. Ā, koutou ki roto, ā, ko Wainuiomata rātou ko Pēwhairangi. Nā reira, ā, tēnei Ka pai. Wainuiomata ko rātou ki Taniwha. Kiorahi Pēwhairangi te ingoa o tēnei kura. Ka pai ki oma, ko rātou a Pēwhairangi, nama whitu. Kura Matua. Pēwhairangi, Bay of Islands, tērā. Me te aropu e Wainuiomata saw that. Kotahi tana hā tīhae. Aubrey, number one for Bay of Islands. Kura matua, kura matua, me tētahi... He aha tērā mō rātou? Tupu manawa atu, tupu wairua atu, aroha mai. Tīhae, e rua. Ka pai. Hāparangi. Haere tonu. Pēwhairangi. Tihai. Nā reira, oh, tupu wairua, Wainuiomata anō ki te taniwha. Ko Wainuiomata anō, ā, ko rātou e tokowhā ki nā, ki te roto, kia rua ngā kaitiaki ki a Pēwhairangi, Pēowhairangi. Aye, kia areare. Bay of Islands looking for their options in Te Ao. And Kaitākaro has gone one pou. Nē. Tīhai ki te roto, that would have been a nice uh, tupu manawa e te Bay of Islands. Ka haere tonu rātou. Kura Matua, nice block from Bay of Islands Kaitiaki and retrieving the key. Bay of Islands just moving around in Te Ao looking for someone free. Ai. E rua nā pou ki a Pēwhairangi. Kick off from Broughton. Kura Matua. Haere atu anō. Kei te haere te wā, neha. So, rima hēkona te wā. Kaitiaki, kura matua. Tihai, haere. Kura matua. Ooh, just some little overthrows. Ai, tāpaparoa ināianei, kua puta atu te kī. Out into the tāpaparoa. Tāpaparoa through into the kaitiaki. Kaitiaki looking for her kioma. Kua kore he pou, kua kore he pou. Ai, engari haere te wā, haere te wā. Kua mutu te hauwhā tuatahi ki waenganui i a Wainuiomata. Anei ngā kī, ai, these kī are going to get a good workout over the tournament e te iwi. Mau tonu mai. Hui mai anō i mua o te tangi o te pūtātara. Tēnei te, ai, te papa tākaro tuatahi me te karanga a ngā kaiwawao kia hīkina nā tīhāte, nē, uru ki roto i nā tarau poto, ētahi wā he uaua ki te tīhae, nē. Ā, tīmata te hauwhā tuarua. Tupu manawa, wainui o mata. Naveia anō. Pirotere kia oh, lost control in te roto. Peowhairangi, tupu wairua. Kia Peowhairangi, ai, i hapa nā waewae, i Taniwha te kī, haere tonu, kei te whai te kaitiaki. So kaitiaki can still uh, rip the taniwha even if they are trying to attempt a shot at the tupu. A kaitiaki can still attempt that. Kura matua, e rua nā pou, e rua nā tupu manawa ki rātou. Nice footwork, ana, in te ao. We've got a loose player. Ka pai ki roto i te ao anō. Wainui o mata. Lost possession. So our players feet on the ground, feet in the zone. Tihai. Taniwha ki. Nice, nice little reflex there from uh, Bay of Islands. Ai, ātaahua, ki te tērā āhua e tama. Nice little shield and kura matua. And didn't have a player marking. Nā reira, whiu tonu atu, whiua atu. Oh, haere anō, haere anō. Kau e whakapau i te wā, kau e whakapau. Nice block kura matua. Wainui o mata in possession. Pou touch, pārongo, pārongo. E rua ngā pou. E toru ngā pou. Whā ngā pou. Rima ngā pou. Tihai. E rima, e rima, e rima, e rima. Ai, whakaae ana. Ū, ai. Tokorima ki Wainuiomata. Ko Whana anō te kī. Hana, number 11. Kura Matua. And intercepted by Taniwha, Bay of Islands. Taraihia anō, Pēwhairangi. Wainuiomata. And an offload back into Kaitiaki. Kaitiaki into Te Ao. Te Ao looking for a pou. Ai, kotahi te pārongo. Back into Kaitiaki. Kaitiaki looking to offload to the Kioma. And Kioma caught in Te Ao. Scored in the pāwero. Not on the full. Ka aroha, no piro tere. Ai, taniwha, taniwha ki. Ka pai, haere tonu taniwha. Ko Tīhai kētia. Ai, Tīhai kē tana tīhai, karekau tērā i... Nā Tīhai a tēnā, a tēnā. Wainui o mata, kei whea, kei whea. Ka pai Jai. Tīhai. Taniwha ki. Ai, ki te tērā. So, i oma mai i te kioma, i tīhai ki te ao, and he's gone in for a try, engari kāre i tērā i riro. Reira i hoki atu te kī ki te ao. Wainuiomata. Haere tonu rātou e rua. Toru. Kua kaute anō. Taniwha ki, whai tonu atu a Whairangi. Pārongo, pārongo, kotahi te pou, e rua ngā pou. Pēwhairangi, a, Wainuiomata. Wainuiomata, ki whea ināianei, ara, ara. Oma tonu atu. Whā! Kia Wainuiomata, kia kaha mai rā Pēwhairangi. Pirotere, engari, tīhae, ai. Ka pai. Aro pū mai, kare tawhiti, kare e roa. Rawe e te whānau, kua hoki mai anō ki te tākaro ki waenganui i te kura matua o Wainuiomata, rātou ko Te Kiorahi ki Pēwhairangi. Ko rātou ko Bay of Islands tērā nē? Nā reira, kia are pū mai, otirā kia mātakina Hoki koutou nā kaimātakitaki i te tākaro o te kī ōrahi, tēnei o ngā taonga o tātou a Nāi Māori. Kua whakaara mai tēnei tākaro ki roto i te whakataetae mō nā kura tuarua. Ko e hia tau tēnei e tākaro atu ana, engari ēnei tau kua huri, kua pāpāho i runga i te whakaata Māori, otirā te te pouaka whakaata. Nā reira tēnei ka mihi, nā te mea kua paoho whānui ki te ao a Kiorahi ināianei. Kia mau tonu mai, ko te 18 ki a Wainui o Mata, whā ki te, ki a Pēwhairangi. Otirā, tēnei ka mihi ki ngā kaitautoko, ki a Whakaata Māori, ki a Nativa rātou ko Bayleys, ko Caltex a Paolo ērā, rātou katoa kua koha mai ki tēnei kaupapa. Pēwhairangi, Peowhairangi, rātou Bay of Islands tēnei, and Kioma, Wainui o Mata and Taniwha position. Taniwha scoring points by shooting at the tupu. Ara, he whiu ki te tupu. Now the aim in the shot of the taniwha, the shot must be aimed at the tupu. Uh, in the past we have had some errors where we've Had to monitor those uh, shots, the shot, jump shots at the tupu. Nā reira, tēnei wā kua tino kite nei rā tātou, kua mōhio pai rā tātou ināianei. Ka pai, haere tonu te wā, kei te haere tonu nā, ā, nā kaute. Nā reira, Wainuiomata, kua huri, Taniwha, just as they have come off Taniwha, then they will be on defence. Wainuiomata and a block. Tūpato, so those jump shots must be uh, monitored closely, eh? Ka aroha, e te kaitākaro. Haere atu te wā. Bay of Islands looking for an option and when in doubt, when we lose our focus or need some awhi on that papatākaro, ko te kaitiaki te, te kaiārai. They're our blocker and defender. Uh, ka pai, nice block from Bay of Islands and into Te Ao for a pau. He pau anō, he pau anō. Nice, ka waneke. Aroha mai, karekau tō pau. Rawe, he tupu wairua tērā. Ki Wainuiomata. Nice blocking though by Kaitiaki. Ai, a, a, ooh, ki te au i tēnā. E rua, Wainuiomata. Tērā, tērā, neha. Wainuiomata, kei te ārai koutou ināianei. Bay of Islands still in position in te ao. We've got some tight defense from Wainuiomata, not letting many Bay of Island players through. Tihai ki te rote o Bay of Islands. Now whether you can roll around or not, like spin around, I don't think so anymore. Ko kore taea te neke neke noke, neke noke nei, or double movements, kare taea hoki. Eh, Bay of Island kaitākaro has just come offside, running through te roto, no position of the key, and the key is actually flowing out, out to the outward boundary. Nā reira, ko kore āhei. Tupu wairua ki Wainuiomata. Block. Oh, bit of an intercept by Kaitiaki. Another block from Kaitiaki. Kuramatua attempting and moving that Kaitiaki around. Ka pai. Kaitiaki anō, karanga atu, kōrero ki wana hoa. Ka pai kaitiaki. Bay of Island, just in the left side of the field. Pou tahi, tupu manawa tahi. Pēwhairangi. Haere tonu. Wainuiomata ki, Tīhae ki te roto ki Oma. Kaitiaki ki, Pēwhairangi. Otirā, koutou o Pēwhai, ā, ki roto i taku ā, pepa ko Pēwhairangi, mēnā he tika tēnā, ā, rawe koutou o Pēwhairangi. Ā, ko koutou nā mea tawhiti, Bay of Islands e te iwi, ā, kua uru mai ki te kaupapa. Haere te wā mō te hauwhā tuatoru. Kia taupoki tātou, kāre tātou e roa, ka hoki mai. Tere kē te tīni, tere kē. Āe, ko Peowhairangi kua tae mai i te nōta. Rawe tō rātou mahi me te whakauru mai i ō rātou pukenga ki te kaupapa o whakataetae. Kei te hau, ā, kei te pupuhi te hau ki konei ki roto o Te Awakairangi ki runga i ngā papa tākaro o Pōkai Mangumangu, ā, ki konei, ā, otirā ko Motutawa a ēnei o nā whenua. Pau, oh, piro tere tērā, tupu manawa. Māni tērā i roto i te kaitiakitanga mō Kura Matua. Nice. Okay, see that kaitiaki work i roto i te pāwero. Amani Jai with possession into the pāwero. Ahakoa te pona, te whati o te pona neha kei, kei reira tonu. Kura matua, tupu manawa, e toru nā pou. Toru nā piro tupu manawa. Kura matua anō, ai, tere atu a Jai. Tupu manawa. Whana anō, piro tere, piro tere, kei te haere, on the full. Tīhae. Kotahi te pou. Kotahi te pou, kotahi te tupu manawa. Jai Hirini. Nice work Bay of Islands, marking up. They've caught on now to Wainuiomata's uh, game plan. Heoi, huri haere mai, huri haere mai ki tēnei pito o te papa tākaro, auē, ai, ki te koe, ki te rātou, um, i te tōtō haere mai i ngā kaitākaro, drawing out players to the right hand side, so there's this big space on the left for a Kioma to run through. Rima hēkona, that would have been a nice jump shot there, tama. Good height from Taniwha Peowhairangi. Ka pai, double movements, handles, and you must have full position. Rima hēkona, pau te wā. Kiomaki, ara. Ki o mātua anō, Wainuiomata, ki hea rā, whai atu i tana kaiārai. Bay of Islands staying close on those Wainuiomata Kioma. Kioma anō, kei te ao. And offload and no, they're still on side, still on side. And still collecting po. Intercepted by Beowhairangi. All right, recount and Taniwha Ki. Nice block. Nice shot from Piowhairangi. Mahina. Kura Matua, kei a rātou tonu te kī. Kura Matua still in possession, looking for an option into te ao. Taniwha following closely. Oh, look, bunched up in our bottom left. Kei te pai hoki mai anō. Tupu manawa. E toru nā tupu manawa ki a Wainuiomata. Māni offloads quick on the full. Tīhae ki te roto. Taniwha ki. Rima hēkona te haere. Ārai atu Māhina. And out into te ao. Oh, bit of a soft ball through. Piowhairangi te kī. Taniwha te kī ināianei. Ai, kei a rātou te wā. Nice block there from Mahina. Kura Matua. Nice. Coming fresh out of their scrimmage as well as the module here in Te Whanganui-a-Tara. Ki ora hiki te upoko te ika rātou. Toru, tupu manawa. Kura Matua, anō, anō. Heoi, taniwha te kī. Taniwha. Āna, me te tangi o te pūtātara 33 ki Wainuiomata, ono ki Peowhairangi. Kau haere tawhiti e te iwi, kia mau tonu mai, ko te rauna tuarima e whai ake nei. What makes selling with Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home we sell. Enhancing and lifting the energy of your home to achieve the best possible result. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Ka mau rā te wehi e te iwi, ā, tēnei e paoho atu ki a koutou. Ā, ko Tūranga Tāne, ko Tūranga Wahine, ā, nā kaitākaro mō tēnei rauna tuawhā, ā, kia whakahua ko ngā īngoa, ā, i roto i a Saint Pats, ā, rātou ko Saint Mary's, ko Hato Pateriki, rātou ko Hato Mere, ā, nō roto o Te Whanganui-ā-Tara. Ko Fono Basin, ā, ko Ana Bulikasakau, um, Roma Whaamausili McKenzie, Isabella Lauaki, Paige Lilo, London Shasha Taufao, ā, Toakasi, Tali, Nosi Taumoeanga, Vini Ellison, Anthony Whai Malo, Jeremiah Ngangamoe, Roman Hamington, Xander, Xander Leilua, Saimoni Tipa Lefanata Pua, um, Uenuku, Shasha and Toa Tangata. Ka mau te wehi ki a koutou o Hato Pateriki. Uh, Hato Pateriki must be in the pink. Turanga tāne, turanga wahine in the blue rippers. Uh, turanga tāne, turanga wahine, kei hea wā koutou ingoa. Heoi anō, tūranga tāne, tūranga wahine, rātou ki Kioma, St Pats, rātou ko Hato Mere ki Taniwha. Ka pai rātou, kua uru mai rātou ki ngā whakataetae nei. Good to see. Nā reira, uh, he aha rā te karanga? Uh, St Pats, hoki mai rā, hoki mai rā. Aroha mai rā, ā, karekau wā koutou nama o nā tīhate ki te taha o ngā īngoa e te kura o Hato Pateriki, nā Saints rānei, ka pai nā Hato, ā, Hato Pateriki. Ai, nā waewae. So feet must be planted and not lifted off the ground. Ai, koira te karanga. Tūranga tāne, whana te ki. Restart from te marama. Piro tere tera. Ai, piro tere. Oh. Kei te hīkaka kē a Saint Mere. A restart from Te Marama, caught by Kaitiaki. Kaitiaki back into Te Ao. Kioma in possession. Oh, looking to move around from his marker. Number 3, St. Pat's. Yep. And offload. E rua. Ka pai tūranga tāne, tūranga wahine. Watch them, St. Pat's. Watch those uh, Nazis out there. Ai, ara mai rā i uru atu rātou. Just between their players, St. Pat's. Taniwha and collected by Turanga. Turanga uh, are confident to play with one kaitiaki in Te Roto. Tihai. Yes. Yeah. Tihai hoki. No, stolen position, Tūranga, Poutahi. Tū ake rā e rua ngā matiringa, kua pā ki tērā pou, ki tērā pito. Tūranga stolen position, but gonna call you up. Our kaiwawao just needs some... Yep, making his cause clear. And St. Pat's for an attempt at the tupu. Hope, Tūranga, nama rima, haere tonu. Keeping it alive, kei te ora tonu te ki. Intercepted by Pateriki. Ano, ka pai, Hato Mere. Tūranga tāne, tūranga wahine, ai. He ū rātou ki te kaupapa. I'm always been competitive in the across their codes. Neha, ehara i te mea ki Orahi anake. But I'm definitely a... Highlight is seeing some of our coastie teams um, come across. Um, always participating, always giving 200. Uh, tēnei anō tērā kitenga. Kotahi te pou, tupu manawa ki Tūranga. Anō, whana te kī, restart kick from Te Marama to the Kaitiaki. Kaitiaki, nice, was looking for that quick point. Intercepted by Hato Mere. Ai, e huri, e huri. Reira, ēnei kaitākaro no te kura, nā kura ki te tāone. Ai. Throw in for Hato Mere. Mō nā Hato. Tūranga, keeping it alive. Ai, haere tonu, haere tonu. Tihai, aha rānei? Ko nā kōrero ki waenganui i nā kaiwawao, mā rātou e takina nā kōrero. Ah, kia, kia whā. Ah, tino pai. Oh, nā runa i tēnā, i tangi te pūtātara, kua huri tātou ki te hauwha tuarua. Ko nā hato ki te taniwha, ā, ko nā hato ki te kioma ināianei. Tūranga ki Taniwha. Kua huri ināianei, let's see, ka ahatia ko nā hato. Whakarite i a rātou. It's giving us a restart from Te Marama. Saints. Against Tūranga Tāne, Tūranga Wahine. Gisborne boys and girls, definitely no, uh, they, they do not need an introduction, that's for sure. Um, ia tau, ia tau, they are back here. I'm always at least making top 10. Um, and we've seen over the years of experience of Kiorahi, um, we've seen the impacts and also seen uh, the products of the of Ngāti Porou of Te Tai Rāwhiti. Anei hoki tētahi o nā hua. Oh, a double rip out there. Double, e rua ki te ao. Hoki atu, ai, hoki atu ki te wā hapa, ki te wāhi hapa. So just calling, waiting for our karanga kaiwawao. Ai, ai, ai. Ah, haere tonu. Tupu wairua ki Tūranga. Kia mōhio ai hoki, neha, uh, ka kore e kite i ngā tāne anake ki roto i te roto. So not only just seeing, you're not only just going to see uh, women, uh, the tāne doing jump shots at the roto, in the roto. You're going to see these wahine from Tūranga as well. Ka pai, um, collected by Tūranga. Going for a jump shot, nice. Directing it down towards the bottom of the tupu. Three kaitiaki in for Hato. And back into Te Ao, going to get some po touches. Hurihia anō ki Te Ao. No, nā Hato, she's going to offload it into Te Ao, but a taniwha will get possession. Tupu wairua. Ah, ka pai. Karanga kaiwawao tēnā. So referees call. Uh, kia mōhio mai hoki ko rātou ngā mea mōhio ake, ko rātou hoki kei te kite i wō rātou uh, i nā hapa. Hato mere, hato pateriki tēnā, tupu manawa. Piro tere, piro tere. Ai, piro tere tērā, i riro i a rātou. Nice. And offloading to Taniwha in Te Roto, four in. And you'll find that the other Taniwha will be either in the ao um, and just waiting behind the tāpaparoa. Watch out, St. Merez. Aye, player coming offside. So kia tūpato nā waewae, nā tapuwae a nā kaitākaro. Ai. Tūranga ki Ataata. Nice, just a little overthrow. And back into Te Ao. Taniwha will always try to attempt to block that key from getting back into Te Ao. Koira te mahi o te taniwha. Kaitiaki looking into Te Ao. Ka pai. Kotahi te pau. Ripper still on. Crossed Taroto. Kua riro pai ai he tupu manawa ki a Hato Mere. Tihai, turanga tāne, turanga wahine. Ai, whai tata atu, whai tata atu. Kaitiaki Kioma, Paea Pārongo. Tūpato nā whana. Nei, ia wā, ia tau neha, koinei nā whakataetae mō nā kura tuarua. Tihai ki te roto, Tūranga ki. Ka pai Tūranga, anō, e rua, e toru nā kaitiaki mō Hato, Piro Tupu Wairua. Ai. Tupu wairua whaea Bobby. Uh, otirā, uh, nā kaiwawao katoa e ono nā papatākaro ki konei. Nā reira, 12 ngā kaiwawao. Tākaro atu ana. Tīhae, ka pai. Ārai atu Hato. Nice block by the Saints and again, nice reach. Rawe tēnā mahi. Tū kaitiaki out. And gathered by Tūranga. Nice little jump shot there by number 15. Tūrana. Rip, rip, rip. And tupu manawa. Rawe. Tupu manawa ki a rātou i mua o te haurua. Hauwhā tuatoru e whai ake nei, kaua e haere tawhiti i te iwi kia mau tonu mai mō ka whai muri o te wā whakatā. Ka mau te wehi e te whānau kia hoki mai anō ki te wāhanga tuatoru, te hauwhā tuatoru ki waenganui i a Tūranga Tāne rātou ko Tūranga Wahine e tākaro atu ana ki ngā Hato, ā, ko Hato a Pāteriki rātou ko Hato Mere. Nā reira, e rua nā hauwhā e toe ana. Tēnei te hauwhā tuatoru. Third quarter between Gisborne Boys and Girls High and St. Pat's and St. Mary's Colleges. St. Pat's and Mary, I believe, uh, from town, from uh, Wellington City. So we've got Hutt Valley and we've got the Wellington City and nō reira rātou. Tūranga, e toru, nā pou, tupu manawa ki rātou. I mean, there was a mean try. There was a mean tupu manawa. Tūranga. Piro tere. Nice. See, gotta watch these girls. Anō nei, ai. Go e māharahara. Again, eh, girls? No. But there won't be a, that won't be a piro tere. So we've had the player actually be already in Te Roto. St. Pat's uh, attempted the tupu. Bit of a block shot. Ka pai. Taniwha ki. Rima hekona, 5 seconds to shoot at the tupu. If the taniwha shooter does not release the key, then it'll either be a handover. Nā reira, kaua e tino takaroa. E rima noa iho nā hekona, 5 seconds is, goes pretty fast. Um, and every second counts i runga i te papa tākaro. Few overthrows uh, on the field, but we might be just too early for the um, just to get our rhythm. Um, and a lot of the tauira would be probably adjusting to the field dimensions. Engari, um, kei te ū tonu, kaha tonu rātou. Nice, nice marks. Nice marking. Ka pai. Kai tākaro it's just come through the roto and getting a try for Tūranga Tāne. Tūranga Wahine. Hato Mere. Tupu Wairua. Tūranga ināianei. Oh, just moving too fast and the key's just gone over the player. Throw in for Hato. Nice, Taniwha. Have a little bit of an attempt. Another attempt at the tupu. Heoi, collected by Tūranga. Tūranga ki te ao. Hou, tūranga ki te ao. Hoki atu anō ki te kaitiaki, kaitiaki, yep, landed it with the kioma, nice. Tupu wai, manawa, tupu manawa. Tereke. Piro tere, piro tere, kaitiaki, oh, player already in te roto, and even I saw that. Nice, taniwha ki. Rima, whā. Nice block from Kaitiaki Tūranga. Ano. So two Kaitiakis in. One will push up on the Kahara iti. Three in, three in. Good to see though, nice to see. Our fields might be just a bit small in dimension, maybe, why the key keeps going out. Heoi, ko nā tere whiu. Otirā, kei te kite i te hau a Tāwhiri ki konei, kī ana ko te ūkaipo o Tāwhiri Mātea. The home of Tāwhiri. Back in play, still in te ao. Tūranga, anō, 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 tūpato nā waewae parahutia nā Nāti. Yeah, gotta watch that Nāti footwork. Always. Tūranga. Nice, intercepted by Hato. And Hato gone for a jump shot. Stay in, stay in. Kao, kua uru atu ko Tūranga. Back in play in te ao. And position, Hato position, and a tupu wairua. Yeah, yeah. Oh, Karoha just lost position there, trying to gain full position of the key and then kicked around. Karoha, karoha. Ū tonu. Rolling subs hoki e te whānau, so that you can have uh, your subs ready to roll on and off. As long as you have eight players on the field. Haere tonu tūranga, tūranga kei te pito, ana, ki raro iho. E rua. Whakaae mai a Whaea Bobby. Kia ora. Kia ū tonu mai, kaua haere tawhiti, ko te hauwha whakamutunga e whai ake nei. Ka tere tītīni, ka kore haere tawhiti rātou, āe, whakauru mai ngā kaitākaro tokowaru anō, bring on your next 8, or just have a quick change around. Kia tere tīmata ai tātou. Ka mau te wehi. Tēnei ko te nā kura o Hato Pāteriki, rātou ko Hato Mere, e tākaro atu ana ki a Tūranga Tāne, Tūranga Wahine. Anei nā rautaki e whai ake nei. Piro tere te, te āhua. Piro tere ki a Hato Pateriki. Ai, kei te kite atu a Tāne i a ia. Koina te āhua neha o nā kaitākaro tama. Neha, kau e tukuna, ka kare e tētahi i te hiahia kia uru atu. Ka mau te wehi. Tūranga! He aha tērā? I pā atu te kī ki te tupu, kare i pārongo. Karekau he tupu wairua. Nā, haere tonu tūranga, ki a rātou te kī. Kua tohua e rua ngā kōtiro hei taniwha. E toru ngā kaitiaki ki a Pāteriki, Hato Mere. Toru, rua, tahi. Kua pau nā hēkona, ka whai kaitiaki ki te ao, kotahi te pou. Kāre anō i pā, kāre anō i pā. Haere tonu kōtiro, e rua ngā pou ināianei. Me te aha. E rua pou ki waho, haere tonu Hato, e rua. E rua te karanga e Whaea Bobby. Nice. Kua uru atu anō he kaitiaki ki te pāwero, ki te āwhina i ngā kaitiaki. Kua puta mai anō, kia waiho mai te kotahi. Tūranga, tūranga. Whakaaukati i ngā kioma, ā, otirā ko ngā hāte, kei te hoki atu ngā kōrero ki ngā kaitākaro kia meahia ngā ka, ā, nā tarau poto, nā tīhaete ki nā tarau poto. Kei te moata hoki nā Tihai, uh, seen a bit of early doubles, uh, early rip. Ooh, ū, ū haere uh, Hato Mere. Kei te ū rātou. Nā, mean, mean to see. Ka taea tērā āhua? Ai. Ai, tika tēnā. Kia ora Whaea Bobby, te kite au i tērā me te pātai ki ahau anō. Ka taea tērā mahi? Uh, e hē ana, kāre taea te hīkoi, whakahīkoi i te, te kī mai te ara. So you can't move the key through the ara. Mārama? Ai. Tupu wairua Turanga mean loving love seeing the wahine take on these uh, take on this taniwha role mean ka pai ka pai tērā tūranga love what you're doing there Sub. Ana, koira te karanga. Ana, karanga kaiwawao e rā neha. Ko... Ko ngā whiuwhiu a nā taniwha. Ka pai. Ush, kei te aro pū rātou, engari kaua e heke ngā ngao. Ka rano i wā tina. Ki te kore wā tina, ā, kua hiakai ēnei taniwha. Ana, kei muri ko te kī, kaitiaki, hoki atu ki wana kioma. Tūranga, anō. Tupu wairua. Huri haere, huri. Tīwhana mai anō, hoki atu ki tēnei pito. Nice. And still in play, keep it alive. Tūrana. Hoi anō, tangi ana te pūtātara, e mōhio pai ana tātou kua mutu tēnei hauwhā, kua mutu tēnei tākaro. 26 kia Tūranga, whitu ki na, ki a Hato Pateriki, ki a Hato Mere. Kia ū tonu mai e te iwi, kaua e haere tawhiti kē. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga a te tini me te mano, kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. Ka mau te wehi e te iwi, kua hoki mai rā koutou nā kaimātakitaki. Ki konei ki te o tātou kaupapa o te Kī o Rahi mō ngā kura tuarua o Aotearoa. Tēnei e, ko, e kī atu ana, um, ko te NZ Secondary School Nationals for Kī o Rahi, uh, down here at the Fraser Park, ko te papa whenua o Pōkai Mangumangu. Ā, tēnei Te tākaro ki waenganui i a Te Kuiti rātou ko ā rātou ko Te Whakarewa i te reo ki Tūwharetoa. Ai, tēnei te rauna tuaono. Kei te haere te wā, kei te haere hoki ēnei tākaro, rawe te kite i nā kura nei. Ā, otirā, ā, kia whakahua ko ngā īngoa, ā, o ēnei kaitākaro. Ā, otirā, ko ēnei nā kura, ā, ko te whakarewatanga i te reo. Ā, tēnā rawa atu koutou mō nā ā, whakaurutanga ki roto i tēnei whakataetae. Te tatari hoki rātou. Kia whakatangi tō tātou pūtātara. Aro pū ana ki ngā tikanga o te kiorahi, otirā, kia kaua tātou e wareware ki te whanaunatana ki roto i a Ā, i ēnei tākaro, oh aroha, ko te kaha a Tāwhiri pea. Engari, ā, Tūwharetoa rātou ki roto i ngā tīhāte kikorangi. Tūwharetoa in the blue ripper and t-shirts, singlets. Te Kuiti in the pink rippers, white T-shirt. Nā reira, ko rātou hoki ngā kaitākaro ki roto i te puna matairangi. Hai, kua uru atu rātou o Matairangi. Otirā, ko ngā ingoa kua whatapaina o ngā pae maunga o roto o Te Whanganui-ā-Tara. Kia mau tonu mai. Tēnei te hauwhā tuatahi ki waenganui i a Te Kūiti rātou ko Tūwharetoa. Te Kūiti, Taniwha, Tūwharetoa ki Kioma. Ka pai. Nice block from Tūwharetoa. Ko te whakarewatana i te reo, rātou ki te puku o te ika. So me representation from our Central North Island teams. Te whakarewatanga i te reo o Tūwharetoa, ā, nei rā hoki te hiahia kia rongohia tō rātou reo motuhake o Tūwharetoa. Ā, tēnei ka mihi ki a rātou. Te Kuiti, also not a, um, they have also shown uh, progression throughout the years, um, and always good to see them back on these, on the papatākaro. Ka pai te kuiti. And gathered, but come offside. Ka pai kai wawao. Paetahi. E rua. E rua ki te whakarewatanga. Nice. Ataahua. Tupu manawa. Tautahi. Ka pai. Ko Tūhapa. Te Kuiti ki Taniwha. Anō, anō, anō. Ka pai whakarewa. Tahi te kaitiaki ki reira. Kei te waiho i a Whaia ki roto i te pāwero. Ai. Timata anō, enari, ka mau tonu i a Whakarewa. Tūwharetoa, ai, kotiti. Tīhae ki te roto aroha, ko te kuitiki. Ki a rātou te wā. In ārai atu Tūwharetoa. Hapaina e Te Kuiti, kua riro mā Whakarewa. Ooh, nice. And slipped right through those Te Kuiti players. Kāre hoki rātou i kite, ka mau te wehi Tūwharetoa. Mean, mean, haere tonu, te wa, te wa, number one, number one. Pai tahi te karanga a, whai, a te kaiwawao. E rua. Whakawhiti atu i te kahara iti. E he. Kua hapa te kuitiki. Oh, ka aroha, kei te tino kaha nā whiu a te, a nā kaitākaro. Hoki atu ki te tāpaparoa. I pārongo atu ki te pou, pou tahi. Kaitiaki, kaitiaki, ai, karanga. E rua ngā pou. Toru ngā pou. Toru ngā pou. Kōrero, kōrero. Ai, ka mau te wehi. Oh, kua haere te wā, kua hipa, kua tangi anō te pūtātara. Hauwhā tuarua e whai ake nei. Tūwharetoa ki Taniwha, Te Kuiti ko Kioma rātou ināianei. Āe. Pukumahi tō rātou uh, mahi i tēnei wā. Ka pai. Kia ora mō nā kōrero kaiwawao, āe. Āe. Kia areare nā te mea he uaua ētahi ki te hopu i ngā tīhae ki ngā hope. Koira te raru. Tau tahi ki a Te Kuiti. Tupu manawa. Ka rawe tēnā. Ka pai kōtiro. Ā, i ahatia. Ai. Tupu manawa tīmata anō. Whana mai te marama. Āhua kaha tērā, engari, ū tonu, haere tonu, haere tonu. Ka rawe. Puta atu i te tāpapa roa, heoi anō, mā rātou tonu e kawe, ai, mā Tūwharetoa. Nice, nice. Te kuiti. Oh, whiua atu i te tāpapa roa. Tūwharetoa ināianei, mau atu i a rātou. Nice. And a little bit of a down uh, bounce shot at the tupu. Sometimes they do work. Ai. Ai, haere tonu te ki. Te kuiti. Thomas. Pēhea ai? Kai wawao? No. Ka rī whakaae tēnā. Haere tonu te kuiti. Takina te tupu. Ki konei anō hoki a... Uh, oh. Te Kuiti, ki waho ake nei ki te ao, te rua ngā pou. Kaitiaki ināianei, ki hea anō tana kioma? Tūwharetoa ripped a kioma kaitākaro, going to attempt to convert those pou touches. Kāre tērā i eke, nā reira kua haere tonu atu anō. Taniwha. Tūwharetoa. Kaitiaki, kia whakahoki mai te kī ki te papa tākaro. Kaitiaki ināianei, ki hea? Kōrero mai e te kaitākaro. Ooh, see these ones running into each other. Ka aroha. Tūpato rātou neha, nā te mea, āe, i kite hoki au i tērā tangata, e toru o rātou te whakaaukati i a ia, ka tuki. Nice. Peripheral, e te iwi, peripheral view. Ai, ai. Te kuiti. Ooh, and going for one of those quick jump shots at the tupu, e te tūwharetoa. Ai, ētahi wā ka pērā. Te Kuiti ināianei. Tūwharetoa and a jump shot looking to try and land their key on the top of the tupu. Ai, tupu wairua te mahi. Tūwharetoa anō. Anō. Karekau. Tūwharetoa. He mata atu anō. Let's get another restart. Letiana, Tihai, one ripper gone. 3 seconds to pass and back into the kaitiaki. Kaitiaki looking into te ao. Need some talkers, need to increase their kōrero. Ai, timata nā kōrero, āta kōrero hoki rātou ki te kaitiaki. He mea nui tēnā. Nice. Nice catch there. Haere te wā e te whānau i rongo i te pūtātara, kare e roa ka hoki mai anō i muri o te haurua. Returning after half time, kia mau tonu mai. Kare tātou e roa, kia tīmata ake te haurua tuarua, hauwhā tuatoru, third quarter, just after half time, ki waenganui i a Te Kuiti rātou ko Tūwharetoa. Kua whakauru mai anō ētahi kaitākaro hou. Tūwharetoa ināianei, whakarewa. Hīhā! Pau tahi! Tupu manawa, kotahi. Whana anō, Tūwharetoa. Nice, nice kick there to the kaitiaki. Kaitiaki ka hoki pēhea. Oh, Te Kuiti, kei a rātou te kī. Te Kuiti nāianei. Looking for an attempt at the tupu. Give it a boost at the tupu. Whanahia, porowhiua atu. Hahau atu te kī ki te tupu. Te Kuiti, rawe, shot clock. 5 seconds. So when Taniwha are in possession, shooting at the tupu, 5 seconds to shoot. Kioma will usually add or put 3 kaitiaki into the pāwero. 1 to protect the tupu, 1 up on the line. Te Kuitiki. Ai. Kōrero pai tēnā. Haere tonu Te Kuiti, Tūwharetoa, ko rātou hoki kei te ārai i te kī. So, blocking the tupu. Blocking the tupu. Taniwha looking to move those kaitiaki around. Oh, kia kaha, kia, ha, kia te kuiti tonu te kī. All right, e toru naiho rātou, leave one out. Kua pau te wā. Tūwharetoa. Awe, kua pā atu ki te pou. Okay, still in play. Tūwharetoa, still in play with the pou. E pārongo, e toru nā pārongo. No intercepts yet. Kaitiaki. E whā! Whā nā pou, pārongo atu. Tūwharetoa with a quick point. Ka pai, piro tere ki a Tūwharetoa, te kuiti kia kaha mai rā, ārai atu i nā ki i te kī, kau e tukuna. Pou tahi, kotahi te pou, e rua ngā pou, toru ngā pou. Ka pai kaiwawao. Pou whā. And intercept by Te Kuiti going for a jump shot, blocked by Tūwharetoa. Torches were clear. E rua ngā pou, nice kōtiro. Tūwharetoa. E rua ngā tupu manawa. Piro tere. Okay, they've gone for a pou. Oma tere atu ana ki te ao. E hia nā pou ināianei, tūpato o nā reti, tūpato hoki te tere o te oma. Uai, nā oma tere a nā ki oma. Kaitiaki ki hea, ki hea. Kua haere, kua haere. Tūwharetoa, Tīhae. E toru nā pou, e toru nā pou, tupu manawa ki a Tūwharetoa. Ā, rēti ana. Pou tahi, ana ki... Te pāwero. Kaitiaki kei hea anō? Pai, kaitiaki. E rua, e rua. Nice, ka pai. Tūwharetoa, ai. Tāpiri atu he rua piro. Ka pai. Kua haere te wā. Te mutu, te pito o te hau whā tuatoru. Mau tonu mai, kau haere tawhiti, he tere te tīni. Quick changeover. Nice work from Tūwharetoa. Ū pai. Āro pai atu ana. Kia mau tonu mai, anei, ko te tākaro ki waenganui i a Te Whakarewa i te reo o Tūwharetoa rātou ko Te Kuiti Kāreti. Mean mahi out here. And a tupu manawa for Te Kuiti. Need to get some points. I'm getting them some add-ons ki tō rātou piro, ō rātou piro. Thomas. Ai, tūpato Āta mātakina a Thomas. Um, we've also seen Thomas represent Kiorahi on the national, um, uh, uh, at other national tournaments. So, ka mau te wehi e Thomas. Otirā, if I've missed anyone out on these teams who have also been uh, in the uh, Kiorahi scene, mean. Otirā, we have also seen some uh, representations, um, so representatives uh, of Kiorahi down here at the Secondary School Nationals. Anō hoki ko te whakawhanauna tērā e kaha ki tēnei uh, ki roto ki waenganui i a rātou. Te Kuiti using the kaitiaki and Kioma. If one has come, kaitiaki has come out of the pāwero and korero. Ka pai. Kotahi te pau ki a Te Kuiti, kua rua, tapu. Hoki atu, Tūwharetoa te kī. Haere tonu Tūwharetoa. Uh, otirā, uh, te reo Māori te hua. Te Kuiti anō. Okay, got loose players out in te ao. Hāmene. Ka pai te kuiti. Oh. Kai te āhua hapa, nā waewae, te kuiti. I hea kē Tūwharetoa, ai. Ai, ai. Eyes on your kaitākaro. Ka aroha, tūhapa. Ai, tūhapa te waewae. Haere tonu. Hīkina ake. Ai, kua hiahia te whai atu, kua hiahia te whai i te piro. E rua. Nice. Te kuiti e rua nā pou, e rua nā tupu manawa ki a rātou. Te kuiti. Anō, anō. Ka pai Thomas. Kaha rongonui tana ingoa. Whakawhiti atu i te roto, engari kua tīhae. Haere tonu. Ka pai Tūwharetoa. Tīkihia. Te Kuiti. Kua, o, kua tino oma atu te kī. Aue. But a overthrow, overthrow. Tīhae! Tūwharetoa, rawe tērā tīhae tokorua. Ki runga, ki raro. Ai, haere tonu ki roto i ngā ringaringa o Te Kūiti ināianei. Kei te ao te kī. Tūwharetoa. Oh, taniwha te kī ināianei, whakaomahia, whakanekeneke te kaitiaki. Kua uru atu, uru atu he toru nā kaitiaki. Taniwha te kī, Tūwharetoa. Te Kuiti, whakaarohia. Tīhae! Ka pai. Ka rawe te kuiti. Nā reira, Tūwharetoa, te whakarewa i te reo o Tūwharetoa, ko rātou te 23 ki te 17 ki a Te Kuiti. Nā reira, he mīharo tēnei tākaro ki waenganui i a rātou, tata, tino tata, heoi, tēnei ka mihi, kia kaua e haere tawhiti, ka hoki mai anō ā muri o tēnei rauna. Kia ū mai rā hoki e nā kaimātakitaki. Tēnei te tākaro i roto i te rauna tuaono, ā, tuawhitu, aroha mai, round seven, ki waenganui i a Te Kura Matua o Wainuiomata rātou ko Lincoln High School. Ko Waihora tēnei, ā, nē, tērā o nā kura ki Te Waipounamu e kīia ana. Ā, otirā, ko wā rātou ake, ā, ko tā rātou nā rārangi īngoa. Kia mau mai ki wō rātou Ko ngā kaitākaro o roto o Lincoln High School, ko rātou ko Koa Keane, ko Keira Wilson, ko Xanthi Munro, ko Ebony Curry, ko Isla Donaldson, ko Maire Arapara, Arapari, ko Nauli Whakapuna, Whakapuna, ko Declan Henry, ko George Henry, ko Ben Long, ko Caleb O'Leary, ko Rhys Gilmore, ko Callum Bell, ko Regan Duckmanton. Tēnā koutou nā kaitākaro o Lincoln ki Waihora. Otirā! Ko te kura matua o Wainuiomata. Ā, ko rātou a Cardis Tuari, ko Hana Toatoa, ko Mahinaariana Hughes, ko Nevaeh Puketapu Utanga, ko Hades Perisi, ko Waihānia Awa, ko Ella Sue, ko Amani Clarke Jones, ko Nixon Awa, ko Carter Lewis, ko Brooklyn Waite Leach, Ko Niwa Purkiss, ko Ronnie Junior Walker, ko Hāmiora Rāpata, ko Ngāti Kaura Brown, ko Jai Hirini. Tēnā koutou, nā kaitākaro o Te Kura Matua o Wainuiomata. Wainuiomata in Kioma, Amani. Kura Matua. Navea with the throw in. Into Amani. No, to Mahina. Ooh, bit of pressure out there for Wainuiomata. Lincoln. Tūpato a Waihora. And again, strong on both Taniwha and Kioma. Rātou, rātou. That's for both teams, actually. Wainuiomata. Um, been showing some really positive um, influence on the papatākaro. Ai, kia mau tonu, kia mau tonu mai. Mahināri ana, rāua ko Hana in Kaitiaki. Wainuiōmata, āta haere, āta haere, Hana, Mahina, Pressure Lincoln. Kei whea mai, defense Lincoln. Jai Hirini with a tupu manawa mo te kura matua. Heoi anō, kāre i eke tērā. Lincoln went for a tupu wairua and tupu wairua. Ki waho. pai Mahina. Tupu manawa mo te kura matua. Anō, whana te kī, Hana. Still in Naveia. Kura Matua, short of the tā kaha raiti, and Lincoln waiting in the roto. Declan Henry and Taniwha for Lincoln. Anō nei, Wainui o Mata, still battling out there to get away from the taniwha. Māhina anō, kaitiaki into te ao. Kāra, maumahara ki a Carter. Quick offload to Ronnie. Kei a koe Ronnie, whakauru mai. And offload to Kaitiaki. And ripped in te ao. Kaitākaro still have, we still have Pou and Kura Matua need to find them a Kioma. Player taihoa ake nei e te kaitākaro kia āta kitea. Haha, Moata, early rip. Right, Taniwha. When Taniwha are in position, then the kaitiaki can come in. Then the other two kaitiaki can support the first kaitiaki. Ka noho a Māhina ki reira. Māhina will stay in the pāwero to tiaki the tupu. Right, kura matua, kura matua. Niwa, number 9. Double, gone. Māhina, still in the pāwero, waiting for her cue. Ko wai hoki tēnā, kei reira, ko wai rei, kei reira. Kura Matua, still in the, using the top half of the papa. Whā! Rima nā piro, aroha mai, rima nā piro. Rimo nā pou, rima nā tupu manawa. Nice Lincoln, nice. Closing down those gaps. Defense is on. Ka pai kura matua, kōrero, kōrero te mahi. Ko Cardis tērā nama 17. Kaha mai, Cardis. Tihai ake ra. Lincoln, Lincoln, not afraid for rips, not afraid for doubles. Kotahi te pou. Go, go, go. Ka pai. Nā waiwai a te kaitiaki. Hi aue. Haere te wā? Ai. Ka pai, kua pau te wā ki a tātou ki tēnei hauwhā, tuarua, oh, tino tata. Ono ki te rua, whā noa iho nā, nā piro ki waenganui i a rātou. Tere te tīni. Kia mau mai, ko Lincoln ki Kioma i tēnei hauwhā. Wainui o Mata ka noho rātou ki Taniwha. So we've got Wainui o Mata who will then take the Taniwha position. Their role will be to shoot at the tupu. Lincoln showing some real good defense. Ai. Kia kaha mai rā. Uh, Waihora tēnei. Lincoln High School. Ko te Waipounamu. Ko rātou te mea tawhiti ake, pea. Rātou ko Bay of Islands. Ki konei tātou ki roto o Te Whanganui-ā-Tara. Ki konei ki Te Awakairangi, ki runga i nā papa whenua o Pōkai Mangumangu. Ā, otirā ki runga, ki raro i te karanga o Pukeatua. Tēnei e mānawa atu nei ki te hau kāinga nā rātou te karanga. Nice restart kick for Lincoln. Tīmata ake rā. Nice, right. Lincoln in position, looking to offload. Closely marked by Wainuiomata. Making sure we got close, good position of the key. Nice. Shoulder to shoulder block from Kaitiaki Lincoln. Toko whao rātou, tupu wairua ki Wainuiomata. Ka pai. Tere kē nā wīrā nā hōiho Waihora. Yes, let's keep an eye on our Lincoln High School players. Um, as you know, they have come a distance. Double. E rua, e rua. Tokorua nā Tīhai. And back on defense for Wainuiomata. Lincoln back in play. Poe touch. Accumulating Poe. Let's see how many they can get to before they can get a try. Before they can convert them. Hoi anō, heoi anō, aro mai, aro mai. Te pūtake. Oh. Nice block. Tokotoru nā kōtiro ki te pāwero. He kōrero te mahi. Big throws out on our fields though today. Ai, ka pai. Wainuiomata, aroha atu. Just some of those passes, just a little overthrow for some of our uh, taniwha. Hey, because then our key is heading out over the field, over the boundary line. Heoi. Lincoln. Back at it, tino tere. Ehe, kare te rā, ne? Tīhai! Double! Me te pai hoki o taua double. Kare hoki au i tino kite i tērā pito, engari, rere ana tērā neha. Anō, kia kite atu ana, au. Bailey hoki tērā, nē? Haere tonu Lincoln, ai, me tō rātou whai kaha ki te whakauru mai. Slip through, haere tonu. Ka pai Lincoln, me tō rātou tupu manawa. Ātahua, ātahua. Haere tonu, haere tonu. Ai, whakauru atu anō. E rua! Wainuiomata anō tērā. Ā, kia kaha mai rā Lincoln, whakawhānui atu i a koutou. Just looking at moving these uh, players around. Not nice marking though. Ka rawe, ka rawe te ara i te kī. Lincoln. Lincoln back into te ao. Ano, ano. Tihai, tihai. Makere, makere. Kura matua, kura matua. E rua nā Tihai. Nice, ka pai Lincoln. Tupu manawa ki a Lincoln. Ai, ai, ai. Tino tere te haere. Kia kaua e huri, kia kaua hoki e tano i tō whatu. Nice Lincoln, nice Mark. Kura matua, whakaoma i a rātou. Marking up. And kua hoki atu ki a Taniwha. Ā, me te haere o te wā. Haurua, haurua. Tau kē, kua hoki mai tātou. Tēnei te tākaro ki waenganui i a Lincoln High School, ko Waihora tērā, ā rātou ko te kura matua o Wainuiomata. Ā, ēnei kura e rua, ā, kaha nei a Waihora ki te tākaro, otirā ki te whanake i te kiorahi ki tō rātou rohe. Ā, otirā, ko Wainuiomata tēnei, kua kaha, kua roa hoki tēnei kura, ā, e whanake ana, ā, e pakari, ā, e ārahi hoki, ā, i ēn, tēnei momo kiorahi, tēnei momo tākaro. Nice. Māhina. Waihora ki te roto. Anō. Waihora. Wainui o mata te kī, tihai. Pau, pau. Rawe! Tupu wairua kia waihora. Anō, nei! Ko Caleb tērā, taku mōhio i tākaro ia mō te tapawhā ki Orahi mō Great Britain. Ka mau te wehi, bro. Wainui o mata ki hea rā koutou ināianei? Nevaeh. Hades, te nama whitu, kia kaha rā koe. Ka pai. Ka pai Hades. Whana anō. Māhina ki te kaitiaki mō Kura Matua. Tīhae. Waihora. Ka pai. Ko George Henry tērā mō te kau, Lincoln. Haere tonu tō rātou tākaro. Oma haere whakawhiti atu. Wainui o mata. Hana toatoa tērā. Gaining some momentum around the papa. Gaining some te ao momentum. Āna. Whakaae ana. Ka pai. Waihora te kī. Player was in te roto and had possession while in te roto before and should have been in te ao. Āe, haere tonu, tō Waihora tēnei uh, me te kī. Ah, Wainui o Mata, aroha mai. Ronnie tērā, nama 10. Porowhiu atu ki a Brooklyn. Offload. Mahina. Whai atu. Kia ora, Wainui o Mata. Kia kaha tonu Waihora, ai, ū tonu. Just being sure of those passes. Um, koina. But as those tākaro can see, ai, purihia, so that we can get some players moving around or be free. Waihora, ki a rātou, ki a rātou. Nice block, Mahina. Kura matua, kura matua. Waihora, nice follow up. Ka pai te āta tirotiro, te āta mātaki. Nice, Mahina. Rawe, pupuritia kia mau. Koi atu anō, ne, tupu manawa. Che. Karekau, tupu wairua ki Waihora. Kia ū tonu, kia ū. Tupu manawa, kia wainui o mata. Ooh, haere tonu. Te tirotiro haere tonu ki runga i te papa tākaro, wainui o mata me te kī. Niwa Perkis, nama iwa mo wainui o mata. Ooh, whiu nā hope. E rua nā pou ki wainui o mata. Kia tirohia ake anō, a, ka pai a Waihora, waihora. Pau te wā ki te hauwhā tuatoru. Whai ake nei, kia tere tō rātou tīni hai whakamutu i tēnei tākaro me te hauwhā whakamutunga. Otirā, ā, tēnei ka mihi ki a Waihora, ā, tae tawhiti mai rātou, ā, ehara i te mea, ā, ka riro rātou i ēnei whakataetae ki tō rātou pito, engari i tēnei tau i te. te tīmatanga o te tau i tae atu te kaupapa taumata ki Orahi ki reira. Nē, so rawe te kite me te pakari i tō rātou whanaketanga. Waihora! Ko Waihora ki Te Kioma, Wainuiomata Taniwha. Lincoln, Waihora me tō rātou tupu manawa, e rua nā pou. Oh, ka aroha. Kotiti kē te whana, kura matua te wā. Haere tonu, haere tonu, Wainuiomata. Ahakoa, waiho rā ki te taniwha, kei hea nā taniwha, kau e tuku i a rātou, nice, waiho rā. Ko Xanthi tērā. Ka pai, waiho rā. Tupu manawa ki a rātou. Wainuiomata, ki a rātou te taniwha, nice block from Waihora. Kura Matua, block. Neke haere, neke haere, Lincoln, kei te mau tonu i a rātou te kī, and tupu manawa. Heoi anō, a, i tīhae ki te roto. Kāre i whakaae tēnā. Kura Matua. Nice. And back out for Waihora. Kia kite ai mēnā he hua ki tēnei. Still in Lincoln possession. Haere tonu. Oh, tīhae! Tīhae nā Wainuiomata. Ai, ai. Kia āta kitea. Ai, whakaae mai te kaiwawao kia hoki atu ki taua wāhi hapa. Koe hoki te kaiwawao ki tērā pīto. Tau kē Waihora, āe, haere tonu, i mau e te kaitiaki o Waihora. Nice, in, right through the roto, through tū taniwha. E rua nā hā, nā Tihai. Tihai i te roto. Nice rip from Wainuiomata. Nice, and jump, bit of a shot there from uh, Nixon. Nix. Oi, tūpato, tūpato, waihora. Huri haere. Oh, nice. Mau tonu i a ia, Lincoln coming through for uh, Tupu Manawa. Back through the kaitiaki. Kaitiaki. Oh, yep. We might have a kaioma. Kioma ki te roto. Whakawhiti ia. Ka whakawhiti. Who's marking who? Kua uru mai tētahi. E he. Haere tonu, haere tonu ki te ao. Ka pai waihora. Kimihia he kioma e wātea ana. Who's free out in te ao? Who is free in there? Nice rips, nice rips from Wainui. Kotahi te pou. Kotahi te pou. Nice. Wainuiomata locking it in. Keeping out those kioma. Ka pai, haere tonu te mahi, nama ono, huri haere te kī, passing it around, moving them kaitiaki around, not phasing the kaitiaki though. Ka mau te wehi, ai, haere tonu, haere tonu. Pau te wā ki a tātou, ki a Waihora rātou ko Wainuiomata, tēnei ka mihi. 20 ki a Wainuiomata, 12 ki a Lincoln, Waihora. Kawe haere tawhiti e te whānau, kia mau tonu mai, ko nā whakataetae kiorahi mō nā kura tuarua o Aotearoa. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through, through tough times. Kia mau tonu mai e te iwi. Anei rā ko te tākaro ki waenganui i a Tūranga Tāne, Tūrana Wahine, rātou ko te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe. Mīharo te rongo me te kite i tētahi i kura anō mai i Te Tai Tokerau. Tērā pea ko rātou te mea tawhiti ake, tawhiti atu pea i nā mea o Waihora. Heoi anō, rawe koutou o te nōta, kua uru mai rā koutou ki roto i a Te Whanganui-ā-Tara mō ngā rangi e rua, e toru rānei. Tēnei hoki ko wā tātou kaitākaro o roto o Tūranga Tāne, Tūranga Wahine, kua kite tātou i a rātou. Ā, otirā tā rātou, ā, kura o Kaikohe. Anei rā hoki nā kaitākaro. Miharo, mēnā kei uh, reira koutou e noho ana, anei rā nā kai tākaro. Ko Boycie Kara, ko Te Arahi Nelson Rogers, ko Jayden Hemara, ko Benji Melino, ko Hikurangi Mātene, ko Hokianga Rapatini, ko Hēnare Rākete, ko Elina Moe Akiola, ko Grace Upperton, ko Billy Baker, ko Maia Williams, ko Giselle Rapatini, ko Tyler Rain Baker, ko Waimirirangi Rākena Watkins, ko Shehzade, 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 Scheherazade. Scheherazade? That's a cool name. Cassidy Rakete. Kia ora. Te kura o Kaikohe. Ko koutou a Kioma, ko Turanga a, a Taniwha. Ka pai. Ko Reihana Te Rauna tērā, kaiwawao mō tēnei papa tākaro. Kei te āhua rongo i a Tāwhiri i tēnei wā poto nei, kia mōhio pai tātou, āe, ko tēnei te haukāinga, te ūkaipō o Tāwhirimātea. Ka rawe, kaikohe ki a rātou hoki. Aroha mai, karekau au i te mōhio ko wai rātou nā te mea karekau wō rātou nama ā, i runga i nā rārangi īngoa, heoi, koutou o te kaikohekohe, tēnei ka mihi, kua roa rātou e tākaro atu ana i tēnei, Ā, nō mua iho rātou uru, uru mai ki roto i te whakataetae kiorahi. Rawe anō e koutou ngā uri o Kaikohe te kite te rongo, otirā koutou o Te Tairāwhiti, anei nā hōiho, nā, ā, nā waewae parahuti a nā Nāti ki konei, ā, otirā, mōhio pai koutou, tae mai rātou Ia tau, ia tau, kia wawe ai te whakahoki i te taonga ki roto i a Tūwhare, ā, i a Ngāti Porou. Heoi anō, tērā, tērā, ā, tēnei ko te kaitiaki, nama 15, tēnā koe e tama, kotahi noa iho tō rātou kaitiaki i tēnei wā. And I'm seeing a bit of overthrow happening e te whānau. Just throughout our uh, morning, we're realising the strength of the passes. Kaha is. We Reihana must be different uh, refing and not being able to play. Ēnei whanaketanga ki waenganui i a tātou, eh? So we're seeing not only do we have uh, players, ex-players, but we also have um, yeah, developing referees and player refs. Ai, ko rātou rātou. Ka pai. Nice. Mean kaitiaki, having a nice big kaitiaki in the pāwero. E kotahi noa iho te pou me te tupu manawa, ko Kaikohe ērā e mau ana i ētahi piro and intercepted by Tūrana. Nice. Aye, kia wawe, kia ū, and making sure those passes eh, are landing and going straight into those hands. Nice. Nice effort, Tūranga. Tihai. Mean knees. Ka pai tūranga. Ana, hiakai. Hey. They just keep going, these Tūranga ones. But hey, they raise them hearty on the coast, you already know. Anei rā hoki a Kaikohe position now. Um, our field markings here, not too bad. Kei te kite kite koutou. Ka aroha. Tīhae, otirā taniwha ki. Ai, offside for Kaikohe. Nice work, Kaitiaki. Kaitiaki e rua o rātou. Nice. Knees, knees of doom. Nā reira, uh, kaua wareware koutou, uh, nā tīma, nā kaiāwhina. If you are a physiotherapist out there, We need you. The tākaro needs you e koutou mā, ngā physios. Because look how many knees get broken around here. Heoi, tēnei ka, ka mānawa atu nei ki te hunga whakapakari, me te huna ka tiaki nei i wēnei kaitākaro. Or you conditioning coaches, ai, anei. Oh, tīhae, ake nei, ake, ake. Tūranga. Tini nāianei, nā te mea kua pau te wā ki te hauwhā tuatahi. Ai, ka pai nā Markins. Tino tere te tīni ināianei, nā Tīhāte. Tīhāte, Tīhāte, ki roto i nā taraupoto. Kia pai te wā, ana, kua tīmata kētia ētahi tokorua ki te whakamahana i te papa. Engari, āe, nā nā hau ā Tāwhiri e kite ai, e rongo ai. Whakapau kaha, whakapau werawera. Arā, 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 arā. Kotahi te piro. Whakatata atu kai kohe. Āe, tūrana, tūrana, tūrana. Kaikohe, ki a rātou te kī. Kia kaha mai rā, kaikohe. Ai, taniwha te kī. Anō hoki, nā kaitākaro wāhine, nā taniwha wāhine, rawe. Whakauru mai ko nā wāhine ki te taniwha. Ka pai. Ka rawe te kaute, ka rawe nā whakahua. Kaute anō. Ka pai Reihana, whakauru mai, whakatata atu ki a kite ai nā nekeneke waewae. Ka pai. Ki waho i te tāpapa roa. Whiua atu ki te roto, kai kohe te kī ināianei. Oh. Kei te pai, haere tonu kōtiro. Tūrana, tīhae. Love it. Nē, double movement. Ah, yeah, tū, tū, tū. Ka pai. Kai kohe te kī ināianei. Rawe, nice jump shot, tupu wairua. Haere tonu. So when T, uh, Taniwha receive the key, they can keep shooting. So it's not a reset like uh, Kioma. Tīhae, nē. Haere tonu, kaikohe. Kore mataku. Ka pai rātou, ka pai. Ka haere tonu. Eish, eish. Ane, whakauru atu tūranga. Ka rawe. Right around those flags, right around that ara, Pirotere, Tūrana. Ka mau te wehi. Tūrana. Anō. Piro tere. Aukatihia kaikohe. Ana, take your time. Ana, whakatere, whakatere i te waka. Piro, tokotoru. Tūrana, hiakai. Haere te wā. Haere te wā atu anō, Tūrana, kei hea tō kioma? Oh, nice marking. Cause we have proper marking. Ae, rawe, haere tonu kaikohe, ka pai tā koutou mahi. Ka pai. Rawe kaikohe. Koina te āhua. So, as a taniwha player attempts to shoot at the tupu, and if they step off side, they must come back on side. Double! Kaikohe ki. Ka pai. So Taniwha must have possession of the key in order for the next kaitiakis to enter into the pāwero. Ka pai. Tūranga. Tūranga te kī. Pou tahi, kotahi te tupu manawa. Tūranga kī. Haere tonu i te wa, oh, kua puta atu i te tāpaparoa. Haere ake te wā, kaikohe. Ka aroha, ka aroha. Kua makere mai tētahi o nā tīhae, ā, kaikohe. Whakatau i te kī, kia hoki mai rā, ā muri o te haurua. E hoki mai anō rā tātou ki te tākaro ki waenganui i a Te Kura Māori o Kaikohe, rātou ko Tūranga Tāne Tūranga Wahine, Gisborne Girls Gisborne Boys High. Ki konei e kite ai mēnā e uru ai e tētahi o ēnei o nā kapa. Ko ēnei hoki ngā whiringa, nē, āpōpō e tākaro atu ana ko ngā whiringa toa. Nā reira kia kaha mai rā, ko ēnei ngā uri o Te Tai Rāwhiti, rātou hoki ko ki Te Hiku o Te Ika. Ā, tēnei hoki te taonga e whakaara, e whakaora nei i te whanaunatanga ki waenganui i a tātou. Tīhae, ā, otirā, tūranga tāne, tūranga wahine me te tupu wairua. Attempt, another tupu wairua attempt for Tūranga. Nice blocking. Oh, nice block from Kaikohe. Korero mai Tīhae. Nice block from Kaitiaki, Kaikohekohe. Oh, Key's just gone for a little roll in te ao. Whiua atu ki te kioma passes, neha, passes. Um, te ahua nei kei te ahua tere te haere, with the game being sped up and pressure being applied, oh, um, we're getting the key is moving faster outside of the papatākaro. Ka aroha, tū hapa, tū hapa, foot has just crossed the ara. So good eyes, tūranaki. Tahi, rua. Nice block from Kaitiaki. Nice block from Kaikohe Kaitiaki. Let's highlight some of our kaitiaki because I believe that, uh, yeah, they are underrated at times. But you can see that they actually get more possession of the key than any other kaitākaro. Heoi, tēnei ka kitea. Still in play Kaikohe, still in play, still need to accumulate pou. And let's see if we've got a pou tupu manawa. Ai, whakaae mai a Reihana. Ka pai. Whana anō. Ka aroha. Nice. Taniwha anō. Rawe kōtiro mā. Ka pai tūrana wahine. Tihai. Nice work if you just look at that. Look at that ripping uh, formation from Tūranga. Ka pai, ka pai. One rip and just push, put down. Kāre rātou e whiu ki te ao. Ko tō rātou mahi he waiho ki te papa, tīhae ki ngā hope, waiho ki te papa. Actually seen a lot of good work around that. There's actually, he rawe tērā ki tēnā. Ka pai, ka pai. Ooh, kai, kohe, kohe! Tīhae ki te roto, Tūranga tāne. Tūranga. Nice, ārai. Nice block from Kaitiaki. Watch those fins, Neha. Tūpato. Nice. Ka pai Tūranga. Rawe Tūranga ki a rātou. Rua. Kau te ia mai. Tihai ki te, ki nā hope. Kai kohe, ai, pārongo. Uru atu, engari kua tihai ki te roto. Pau, ai, tupu wairua tērā. Ū, kua haere te wā, kua tangi te pūtātara. Kia kaha tūranga. Heoi anō, haere te wā. Kia haere ta, kaua e haere tawhiti, te hauwha whakamutunga. Ka rawe. Kua hoki mai ki te tākaro me te kite i te piro tere a Tūrana. Nice quick play and Tūranga. Ka pai. Tīhae ake, kaikohe, tīhae. Tīhae ki te roto, kaikohe ki. Nice. Ripped in te roto. Mau i nā tīhae. Whakauru ngā tīhae, ngā tīhate ki roto i ngā tarau poto. Toru ngā kaitiaki mō Tūranga. Kaikohe adding some pressure to Tūranga. Ai, ai, ai. Get in there, Kaikohe. Oh, tīhae. Ka pai, Kaikohe. Whakauru mai anō. Kaikohe. Nice kōtiro and a little jump shot there for an attempt at the tupu. Tūrana ināianei, kua oma tere atu ki te pā ki nā pou pārongo. Players coming across. Players coming across, moving throughout the play. Kia mau tonu i ngā tīhae ki ngā hope. Tūranga. Ooh, Rippers, close, ghosting. Whakatata atu rātou neha ki nā hope. Ripping on. Kaikohe te ki. Attempt at the tupu. Blocked by Tūrana. Tūrana kaitiaki. Moving the key out to the left. Tūranga in possession. Hasn't got anyone on him yet. One ripper gone. 3 seconds. Whiua atu. Kotahi te pou. One on the board. Tupu manawa. Ka pai. Tūranga anō. Ai. Piro tere. Piro tere anō. Nice. Alright, Tūranga, just offside there, didn't manage to get possession of the key. Kaikohe will take it, have an attempt at the tupu. Ki a Kaikohe tonu. Nice kotiro. Ka pai Kaikohe, uru atu. Tūrana, a little slip, a little slippery out there could be. Tūrana, nice. Good marking Kaikohe, someone's loose though. Tūrana, and uh, come back with the tupu manawa. Alright, ka pai. Back to Te Marama for a restart kick. Ka pai, whanahia, whanahia. Poutahi. Ana, tirohia ake, tirohia ake ki te ao. Nice kaikohe, kaikohe, ārai atu. Tūranga, looking for some options while they still have pou on. They've accumulated pou. Now they need to get away from kaikohe. Nice. And back out into te ao. Toru pou mō Tūranga. Nice, nice score. Quick play. Final play, whakamutunga mō rātou, piro tere ki a rātou, whakamutunga 24 ki te whā ki a Kaikohe. Nā mihi ki a koutou, kia ū tonu mai, kaua haere tawhiti, ko te rauna tuawhitu e whai ake nei. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through, through tough times. Mau ana te wehi, kua hoki mai anō koutou, tātou, ki nā whakataetae kura tuarua mō te Kiorahi. Tēnei te whakataetae ā-motu, ā, ki roto o Te Whanganui-ā-Tara, ā, ki konei ki Te Awakairangi. Anei ko te papa whenua o Te Pōkai Mangumangu, ā, ki konei hoki ki roto o Te Awakairangi. Ko Fraser Park te ingoa Pākehā e whakahua ana, ā, engari, i nā rā o mua, ki konei, ā, ko wā tātou tīpuna e nohonoho nei ki roto i tēnei āhua, ā, o te whārua, ā, ki roto anō hoki nā rekereke o nā pae maunga. Ko Te Kuiti tēnei e tākaro atu ana ki a Taiwānanga. Taiwānanga, ko rātou hoki, ā, me kī kua kite au i a rātou i roto i ēnei o ngā whakataetae. Ko ngā kaitākaro o roto. Ko Madison Ferrick, ko Anastasia Williams, ko Aries Tahuri Tangaroa, ko Takuaroha Anderson, ko Armani Lee Dethery, ko Aria Joy Barker-Pule, ko Sarei, Sharei rānei a Larkins, ko Ashley Whanga, ko Matthew O'Connell, ko Te Rata King, ko Rio King Te Aho, ko Kōtuku Nikora, ko Kingston Uri Haitana, ko Bronson Lahina, ko Javan Levin Hill, ko Hoturoa Tamaki. Tēnā koutou o Tai Wānanga. Tai Wānanga a Taniwha, ko Te Kuiti a Kioma. Aroha mai mo te kore whakahua i nga ingoa o Te Kuiti, ko Thomas, ko Colenso, ko Leighton, ko Lebryon, ko Ryland Zane, ko Lawson, ko Stuncy, ko Avey, ko Kazali, Kaizale, ko Alaira, Aleira, ko Shayla, ko Māhinaarangi, ko Courtney, ko Georgia Rain, ko Anaseni, ko Taylin. Tēnā koutou. Ā, otirā, tēnei hoki Te Kuiti. Nice block there, block of the tupu. Kaitiaki, two kaitiaki will exit the ara. Come out of the pāwero leaving one kaitiaki in. Te Kuiti still in position as Kioma. Kioma collecting points by touching the pou and running through te roto to score. Intercepted. Te Kuiti anō me te kī in position looking for a Kioma in te ao but blocked by Taiwā. Taiwānanga anō looking in, watching the kaitiaki. Pau tahi te karanga. Te Kuiti still in possession. Haere tonu, Taiwananga. Oh, nice block there by the kōtiro. TK. Anō, anō, Thomas, tēnā. Swing it around, bring out another player. Nice. Anō nei, te kitena atu a Tai Wānanga i tētahi o ngā taniwha a Kioma. I mua o tō rātou mau i a ia. Nice. Te Kuiti. Hoki atu te kī ki te ao. Nice Tai Wānanga. Nice follow up. Following them up. Ka pai. Forward. Ārai atu e te taniwha. Nice taniwha defense. Taniwha defense. You got one coming out of the pāwero. Āe, āta haere te kuiti, kei te mau tonu i a koutou i a rātou. Tai wānanga, taniwha ki. Taniwha anō, huakina, and still in possession. Rima hēkona te roa. 5 seconds to shoot at the tupu. Kia kaua e takaroa. Āna. Kia kaute hoki. Kare taea, kare tuku atu i te rima taniwha. E neke atu. You cannot have more than four taniwha in te roto. Haere tonu te kuiti, kimihia he kai oma, he kī oma, kōrero mai hoki, āna. Tai wānanga ki, ko Tīhae kētia te Tīhae. Ai, nā Tīhae, nā Tīhae. Ko whakakore. Hoki atu ki te kore. Te kuiti. Ināianei, kua whiua atu. Me te whakapono ka hoatu te tupu manawa ki a Te Kuiti. Ka mau te wehi, kawe haere tawhiti kia ū tonu mai. Kia whakapiri mai anō ki te hauwhā tuarua with Taiwa looking to get a piro tere, heoi anō, kare tera i eke. Ooh. A jump block from Kaitiaki. Te Kuiti now in Taniwha. Tai wānanga ki a rātou te wā. Tupu manawa, tūpou, converted. Alright. Taniwha possession. Kioma were not able to get first position, but E tupu wairua ki a Tai Wānanga, ā, ki a Te Kuiti. Tai Wānanga, kotahi te pou, kotahi te tupu manawa. Nice catch Kaitiaki. Nice intercept by Te Kuiti, ahakoa. So objective is, tīkina te kī, go e tukuna. Te Kuitiki. Tahi, tai wānanga ki, kotahi te pou, uru atu te kai, te kioma, nice. Just slipped in behind the Te Kuiti kaitākaro. Right in between, confused their own player. Ka pai, noho mai ki tēnei, tata, uh, tēnei taha. We've got four out here. It's got to be four more somewhere out on their field. Ai. Huri haere. Taiwa looking for those options in the open space. And loose player drawing them out. Kaitākaro to the left. Anō, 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 anō. Ka pai kōtiro. Kite ia. Decoy, decoy. Ka pai. Haere tonu. Ki hea, ki hea. And can the player get around to get away from their opponent? Oh, three players out. Four kaitākaro out here. Titiro ki ngā kaitākaro, titiro ki ngā kaitākaro. Nice TK, ka pai. Blocking them out. Te Kuiti ki Tai Wānanga, Tūhapa. I runga te, ram, te tapuwae i te rārangi. Tupu wairua ki a Tai Wānanga, ā, ki a Te Kuiti. Nice jump shot. Nice block from Taiwananga. Anō, anō. Ka rawe, ah, me tō rātou rongo. Nice work though, Kaitiaki. You saw that, you heard that Kioma eh, behind you. Just needed to land that pass right into your arms. Kia wawe ai tana oma mai ki te pāwero. Te Kuiti, anō. Nice work Te Kuiti though, see you guys. Ai, ai, ai. Mōhio ia rātou. Anō, Thomas. Nice block, Tai Wānanga. Te Kuiti throw in. Nice, caught by Tai Wānanga. Ka pai. Kei a Tai Wānanga tonu te kī. Uru atu ki te roto. Whakawhiti. Ka pai, haere tonu Tai Wānanga. Kaitiaki. Tīhae. Tīhae. Ka tiake rā, kua pau te wā ki tēnei hauwhā. Kia kaua e haere tawhiti, hoki mai anō mō te hauwhā tuarua. Kua tīmata anō tā tātou hauwhā tuatoru, second half of our tākaro between Te Kuiti rātou ko Tai Wānana. Ki a rātou te kī, ko rā, ko Tai Wānanga a te taniwha, ko Te Kuiti kei te arataki i te kioma. Nā reira, Te Kuiti, hiakai ana e, kua kore e pau wā, ā, otirā te whai kaha. Seeing some really good um, work here by Te Kuiti, also the improvements. Nice block. Uh, one obvious trait uh, is their ability to actually um, to utilise their field, aye, utilising their players, as in maximising their field space. E mōhio pai tātou, aye. He papa tākaro tēnei e haere ake nei. Ka pai. Ka pai kaitiaki mā. And Tai Wānanga just got a tupu wairua. Anō hoki he tupu manawa ki a rātou. Ki a Te Kuiti. Nama 13 me te whana. Nice restart kick. No pau. Taiwā, throw in. Whakamīharo. Nice footwork. Okay. Me nā reo karanga, nā reo pāho i runga i te papa. Ka rawe. Ah, maximising that field space. Mean. Oh, kāre i te tino rongo nā piro e mo i tēnei hauwhā. Heoi, ka rawe. Ka pai. Te Kuiti anō. O Mātū. Makere mai tō hoariri and straight through. Ahakoa, yep. They're just gonna go straight through, go right through. Haere tonu, haere tonu. Oh, anei te hau a Tāwhiri. And a nice jump shot block there by Kaitiaki. Kaitiaki mo Te Kuiti. Poutahi. Whakauru mai anō wētahi kaitākaro ki tēnei taha. And late rip, gone. Kua whakakore anō, hoki atu ki te kore, taniwha ki. Haere tonu. Huri haere i te ao. Oosh. Anō, hoki mai atu anō a Tai Wānanga ki roto i a rātou taniwha. Ooh, nice block from Kaitiaki. Two Kaitiaki upon the tupu. One waiting for those rebounds. Pushing up on the Kahara iti. Rima hēkona te roa. Tai Wānanga. Shot clocking. Piro, tupu wairua ki a Tai Wānanga. Haere tonu. Ka pai. Te Kuiti, e rua nā kaitiaki. Wrapped in te roto. Ai, ka aroha, Tai Wānanga, back at it. Oh, kua whanahia ake te kī ki waho o te papa. Kia mau tonu mai, whakamutunga, hauwha whakamutunga, tīni, tere te tīni. Aroha mai, e whakauru atu ana anō te kaipaopaoho nei. Ki waenganui tēnei tākaro i a Te Kuiti rātou ko Taiwānanga. Oh, kua kore he pou nā te mea, kua kore te kī i pā atu. Te pārongo, kotahi te tupu wairua ki a Te Kuiti. Tū mai te matiringa, ā, tupu manawa ki a Taiwā. Ka pai, ka pai. Oh, tūpato. Te Kuiti kē, āe, tūpato tō, tō reti, tō ruku ki roto i te roto. Commit, tupu manawa mō Tai Wānanga. Tau kē, ka wani kē Tai Wānanga. Oma atu anō, kua oma mai te tai wānanga. Pau tahi, kotahi te tupu manawa. Piro tere. Foot on the line, ka aroha, tūhapaina. Te kuitiki. Anō te kuiti. Pau tahi ake. Pau tahi, tupu manawa kotahi, ki a Taiwānanga. Whana anō, tere piro, piro tere rānei, piro tere ki a rātou, ā, kua mau kē e Te Kuiti. Nice Te Kuiti. Mēnā he jump shot anō, ā, kaiha kē nā Pekerangi a tēnei. Pou tahi. Tupu manawa, ai, whakaae mai ngā kaiwawao. Nice, and blocked by the feet of the kaitiaki. Tupu wairua though. The keys just snuck through. And back on defense to the Tupu and Tupu Wairua for the Te Kuiti. Ka pai nā karanga kaute. Kotahi te tupu manawa ki a Tai Wānanga, ka wani. Ka pai, nice rip there from Taiwa. And the key just overthrown. Taiwa me tō rātou kitekite mēnā he pou pārongo atu. Kua tīhae ki te roto, te kuitiki. Tupu wairua. Ka mau te wehi Thomas. Tai wānanga. Oh, nice pop over. Tupu manawa. Ai. Ka whakaae mai rātou. Tai wānanga restart. Whanahia te kī ki tō rātou kaitiaki. Whāngaihia ki te ao, ki reira tētahi kioma. Ka aroha atu Tai wānanga. Whakamutunga ki a rātou. Ka rēroa, ā, kua whiua atu te kī ki te ao, nā konā ai, e mutu ai tēnei tākaro ki waenganui i a Tai Wānanga 21. Ki te 13 ki a Te Kuiti. Kau e haere tawhiti e hoa mā, he whakatā, enari ka hoki mai anō ako ake nei. What makes selling with Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home we sell. Enhancing and lifting the energy of your home to achieve the best possible result. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Whakahonohono mai rā e te iwi, ā, kia whakatuwhera ake rā tā tātou, ā, papa tākaro tuatahi mō tā tātou rauna, ā, me kī rā ko nā rauna whakamutuna mō tēnei rangi. Ā, ko te, nā tīma, nā kai, ā, nā kura ka tākaro ki konei, ko Te Whare Tapere rātou ko Tāmaki-nui-ā-Rua, Dannevirke High School, ā, ko rāua e tākaro atu nei ki a, ki mua i a koutou i tēnei ahiahi. Ā, tēnei rā e mihi atu, ā, kua hokihoki mai koutou, ā, ki te mātakitaki i tēnei whakataetae kiorahi mō nā kura tuarua o Aotearoa. Ā, tēnei hoki e paoho atu nei, ā, otirā ko ngā kura kua, ā, ka tākaro ki tēnei ahiahi, ko nā kaitākaro ki roto i a Tāmaki-nui-ā-Rua, ko Riley, ā, ko Caleb, ko William, ko Eli, ko Eston, ko Amani, ko Michael, ko Benson, ko Zion, ko Teia, ā, ko Jesse, ā, rātou ko Tony, ko Diana, ā, ko Carys, um, Carice rānei, ā, ko Naya. Ā rātou ki roto i a Whare Tapere, ā rātou i tae mai ki roto o Te Whanganui-ā-Tara i tēnei wā. Tēnei ko Īhāia, ko TK, ko Cozell, ko Crocus, Crocius rānei, ko Hian, ā, Heiani, ko Kobe, ko Tūhoe, ko Te Orare, ko Te Whawhakiterani, Whawhakiterani, ko Māhinarani, ko Pikikōtuku, ko Kiera, ā, ko Chryseis, ā, ko Rhythm Jade, ko Te Aria, ā, ko Te Arorangi. Ko koutou o ki roto i Te Kura Kaupapa Māori o Te Wānana Whare Tapere o Tākitimu, tēnā koutou. Ā, tēnā rawa atu koutou kua honohono mai, ā, koutou e mātaki mai nā ki wā koutou kāina, ā, ki roto i wā koutou, ā, rohe, ā, tēnei ahau, ko tētahi o nā kaipāpāho ki runga i te papa tākaro tuatahi, ko Shana Butler tōku īnoa, Ā, huri tēnei nō roto o te whārua o Waiohau, ko Patuhiahia Ngāti Haka, nā hapū, ko Tūhoe te iwi, ā, otirā tērā tahi honona ki roto o tēnei whenua o roto o, ā, te pito one nei, ā, otirā ki roto o Ngāti Te Whiti, o Ngāti Tāwhirikura, ā, ko Pukeatua te maunga, ko Te Awakairangi te awa, ā, Ko tēnei anō hoki o tēnei whenua, tēnei pito o tātou ki roto o te pōkai mangumangu, te whenua nei, kua tapaina ko Fraser Park e ai ki tērā iwi kē. Me te mihi atu anō hoki ki a tātou, nā kai pāpāoho, Anei ko Māori Television tēnei, Whakaata Māori e pāho atu nei, me nā kaitautoko a Bayleys, ko Nativa rātou ko Caltex, a Polo Projects, ā, rātou katoa kua koha mai ki tēnei kaupapa nui. Otirā, kia kōrero ake hoki mō te kaupapa o te whakataetae nei mō te Kiorahi mō ngā kura tuarua. He wāhana whanake hoki tēnei mō nā kaiwawao, tēnei ka mihi ki a rātou. Ā, he nui ngā kaiwawao kua puta mai ki te tautoko i te whakataetae ā-motu nei. Anei ko ngā tauira o mua, ā, ētahi kātahi anō ka mutu te kura i tērā tau, nā reira kua hoki mai ki te āwhina ki te wawao. Kua tae mai anō hoki wētahi pākeke ki roto i a tātou. Nā reira, honohono mai rā e ngā iwi, e nā hau e whā, ki roto o Te Awakairangi, ā, i runga anō hoki te karanga, te tono, O Kiorahi ki Te Upoko o te Ika, ki konei huihui anō ngā kura. ā, ki runga i a rātou, ā, ki runga anō hoki o Te Whanganui-ā-Tara i tērā atu tau, ā, i hea rā te huihuinga? Ki Te Papaioea, ki roto o Te Manawatū, ā, ki konei anō pāho atu nei ki a koutou. Anei ko ngā kura tuarua o Te Whare Wānana, ā, o Te Whare Wānana, a Te Wānana Whare Tapere o Takitimu aroha mai. Rātou e tākaro atu ana ki a Tāmaki-nui-a-Rua, Dannevirke High School. Tangi te pūtātara, ā, kua tīmata tā tātou hauwhā tuatahi. Ū, āhua Whiua kaha atu te kī ki te tāpaparoa. Tērā kitenga anō i roto i nā tākaro kua hipa atu i te rangi nei. Ae, tūpono. Tamaki-nui-ā-Rua ko rātou i roto i ngā tīhā te kikorangi. Me te ārai atu e Whare Tapere, Tamaki-nui-a-Rua. Me tō rātou kaha anō. So, te āhua nei, seeing a lot of these overthrows from our kaitākaro ahakoa ko wai. Ae, whākina atu, hope, piu atu nā hope, kukume nā tīhae, tōtika atu te kioma, whakawhiti i te roto, tupu manawa, tokotoru nā tupu manawa, whakaae mai nā kaiwawao, whana, kore he piro tere ki a Wharetapere, DVK. Taniwha, nice arm over arm, that over the shoulder, over arm little number. Oh, anō, anō, ataata, DVK on the mirror effect. Anō. Ā tēnei honona ki waenganui i a Tāmaki-nui-a-Rua, ā, ki roto i a Te Whanganui-ā-Tara, ā, ki te ūpoko hoki, ia tau, tupu wairua ki a Tāmaki-nui-ā-Rua, DVK with the tupu wairua. E whā nā taniwha ki te roto. All day we've had four taniwha in the roto and a whole heap of overthrows. Nā reira, he pai mēnā i ārai atu uh, nā papa tākaro ki ngā uh, haki. Engari, ai, kaha, kaha, whare tapere ki te kaitiaki, kaitiaki kimi ana i tana kioma. Zoni now. Whare Tapere, haven't seen a good zone in a while, uh, tērā pea e pau haere ana nā ngao, nice block Whare Tapere. Tāmaki nui a Rua, nice arm there from our DVK kaitākaro. Nā pou, uh, tokowaru, players have up to 8 pou to touch in te ao. Mihi ana ki a Matua Troy, che che. Ka pai te whakahoki mai i ō uri ki roto i a Whanganui-ā-Tara, Tupu Wairua, DVK. Whare Tapere on the lookout for some pou. E rua nā pou, te kī mai, toru nā pou, rere atu. Nice. Tupu manawa mō Whare Tapere. Ka pai tama. And a restart. E rua nā pou. DVK, you're on defense, intercepted. Haere tonu. No, we didn't get an intercept there. And Whare Tapere ki roto, whakawhiti. Still two rippers on, ko pai haere. Ai, whakapono mai te kaiwawao. Sweet, restart. Pautahi. E rua nā pou, ko whakawhiti ia, no, still in te ao. Kei te ao tonu te kioma. E rima nā pou, hoki atu ki te kaitiaki. Ooh, tīhae ki te roto, almost a five uh, pointer for Whare Tapere. Heoi, ripped in te roto, DVK. Ki a rātou te kī. Haere tonu a Whare Tapere, swinging around the roto, intercepted by DVK. Kei a rātou te kī, kua puta atu. Ai, puta atu te kī i te tāpaparoa, kua huihui, kua whakawhiti. Quick changeover, Whare Tapere now in Taniwha. DVK will take Kioma. Quick as the changeover. Nā reira, areare mai rā e te iwi, tēnei te whakataetae kiorahi mō nā kura tuarua o Aotearoa. Ā, tēnei e pāho atu nei ki a koutou mai i te papa whenua nei, o te pōkai mangumangu, ā, ki te awa o Te Awakairangi, ā, anō hoki ki raro i te karanga o Te Āti Awa, o Ngāti Ranatahi ā rātou hoki, ā, te mana whenua rātou hoki i nohonoho nei, ā, rātou hoki e tiaki nei i nā ahikā o roto o te, te whārua nei o Te Awakairangi. Tāmaki-nui-ā-Rua, DVK, will restart our second quarter. Anō hoki, kaua e wareware e te iwi kia tūhono atu ki ngā pāpāhotanga ki runga i a Whakaata Māori. Hoki atu rānei ki te mātakitaki wā koutou whānau, whanauna, uri, irāmutu. Danny Berg in the Ōronorono uh, puna. Haere tonu, kei a ia hoki te kī, and nice tupu manawa, toru piro mō DVK. Ka pai DVK. Um, otirā, to our areas across the way, if you are representatives from DVK, they're looking for some kaitākaro for their toarahi. Whakapā atu, check out the DVK or TNOR Kiorahi, rawe! Poutahi and straight and in he goes. Mean, ka pai tama. Haere tonu. Uh, ki hea te kī ināianei? TVK in possession, Tihai. Whare tapere Tihai. TVK still has two, one ripper gone. Kore pau. So player must have both rippers on when touching the pou. Kia uru ai rātou ki te roto, whakawhiti i te roto. Kaitākaro TVK in te ao. Straight through for Taniwha. Heoi, Taniwha ki. Kaitiaki, ārai atu i tana tupu. E whāna taniwha ki te roto, whakawhiu i te kī. So passing the key around in te roto. Moving the taniwha around, moving the key around through the taniwha um, helps move the kaitiaki around, catch them off guard. Even those uh, little old fake passes, ētahi wā. DVK though, rawe tā rātou mahi, nice, kaha, kaha. Uh, just over the few weeks ago, we had a scrimmage, so Te Upoko o Te Ika and um, had a little haerenga, nā tapuwae ā-rahi. Whakawhiti atu rātou ki roto i a Tāmaki nui ā-Rua. Nice, tupu manawa, e toru nā pou. Whanateki, nau piro tere. Got an extra kaitiaki in the pāwero, making these young fellas uh, mahi tahi. Ah, haereere. Tāmaki nui arua, nice. Ka pai. Nice point, easy point there for Tāmaki nui arua. DVK in possession. Huri haere i te ao. Kore pau te kī mai a te kaiwawao, no pau. Kotahi te pau, one pau. Kaitiaki must release the key in 5 seconds. Ai, ka pai, kau te anō. Kotahi noa iho te pau. So DVK still have one pou touch and still in possession. No intercept yet from Wharetapere. Heoi, kua puta atu te kī ki te tāpaparoa. Key's just gone out into the tāpaparoa. Handover. And back into DVK possession. Poutahi and Tupu Manawa. Nice quick feet there, bro. Nice Riley. Riley tērā, DVK. Tupu Manawa. Me now. Kore pou, no pou, no pou. E whānā pou. Keep going, bro, keep going. Yep, offload. Taniwha ki. Taniwha ki. Oh, nā reira, kua hoki atu ki uh, Tamaki. DVK. No, they'll take that. Ka pai DVK. Na, nice quick one. Hoki atu. Kaitiaki ki. One pou and Taniwha ki in the roto. Nice work DVK. One pou ran in, two Taniwha on you kotiro. Ripped in te roto. Haere tonu, DVK protecting the tupu. Oh, little on the knees, shoot at the tupu. Jump shots are allowed though e te iwi ahakoa. Um, just have to be careful with those jump shots that they are aimed directly at or in the center of the tupu or below. Kia kore ai e paoa te māhuna te rae a te kaitiaki. With an advantage back by the ara. Karanga te wā. Ko karanga. Me nā karanga o te kaiwawao. Pai. Hauwhā tuatoru e whai ake nei, half time. Whare Tapere back in to Kioma. So they've both had a, uh, an attempt at Kioma and Taniwha. Kua kitea ināianei ko wai nā toki o te taniwha o Te Kioma. Love the diversity though e te iwi. And te ao anei rā ko Wharetapere. Rima hēkona. So Taniwha have 5 seconds to shoot at the tupu. Failing to release the key on the last second. Kua hapa koe. Nā reira ka hoki atu te kī ki a te hoariri, ki tērā atu tīma. Rawe. Tupu manawa, Whare Tapere. Nama rima. Pirotere, e he. Offside. So we've got a Whare Tapere just waiting at the top of the ara there. Anō nei, he kioma ki te ao. Kioma huri haere i te ao, kimihia te pou. E whā nā pou. Mean. Kāwani kē. TVK, āe, i roto ki te roto ināianei, taniwha, rawe, ra ārai atu e te kaitiaki i te kī, oh, hoki atu anō ki a DVK. Āhua tawhiti te haere o te kī, tāku e mea nei i te rā nei, Seen a bit of that action across, uh, seen some, a lot of overthrow or tino haereere te kī, ārahi tū takahina. Tēnei ka mihi ki nā papa whenua nei o Te Pōkai Mangumangu, Fraser Park rānei. Tēnei ka mihi ki tō te karanga a nā te whānau ki Te Upoko o Te Ika. Ki konei nā kura tuarua, tākaro atu ana mō nā whakataetae. Ki o rahi mō ngā kura tuarua o Aotearoa. DVK, Defence, defence. Whakahokia mai Whare Tapere nō rātou te hapa, DVK ki Rima hēkona, nice block from Whare Tapere Kaitiaki, 3 Kaitiaki in, 1 dropping out, 2 out, leaving 1 in the pāwero, waiho atu ki a ia, waiho ia ki te pāwero, anō nei He haereere tā te kioma, kohia mai he pou. Main. Whakaae mai, ai, ai, e rua nā tīhae. Two rippers on, nice try from Whare Tapere, still in te ao. Nice. Oh, pārongo, tīhae. Nice defense DVK. DVK jump shot. Ano, ano. Nice block, Whare Tapere. Ārai atu tō tupuna. Tū haka anō. Tāku e mea ana nē, nā whiu kaha, nā porowhiu kaha ngā Kioma, nā taniwha, oh, rātou katoa. Otirā, tēnei te kaupapa o te mana rahi. I tērā atu marama mutu ai te kiorahi tapawhā, te taumata, te toa rahi hoki. Anei, whātoro mai rā ki ēnei huihuinga o Te Kiorahi, DVK versus Whare Tapere. Nice, nice little, nice close game between DVK and Whare Tapere. Te wā, ooh. Huri haere. DVK on defense, Whare Tapere looking for those options to see who can be free. Ana, two staying up by the ara. Ensuring no one gets through. Someone's marked. Whare tapere through. Tihai ki te roto. Āna. Tihai ki te roto. Nice rip, DVK. Heoi, tangi ana te pūtātara, ko ki, ko te kōrero tēnā. Whakawhitinga whakamutunga. Last changeover. Ko DVK ki te kioma, ko Wharetapere ki te taniwha. Those are some mighty pass. DVK, Tihai, double, nice Wharetapere. With an attempt at the tupu, with the tupu wairua, ai, ai, whakapono mai te kaiwawao. DVK, pau, and in te roto, but ripped. Tihai, tihai. Hoki atu ki te ao. Haere tonu, mai reira pea. Aia, playing on from te ao. Kotahi te pau. Kai tākaro ki te ao. Huri haere, huri haere i te ao. Whakawhiti ki te roto. Oh, kei roto, kei te roto. Whakawhiti i te roto. Tupu manawa ki a DVK. Ano, DVK whana ki te kaitiaki, kaitiaki pārongo tokorua whare tapere ki, taniwha ki te roto, tokowhā o rātou, kei te tika te kaute, ai, tokowhā o rātou, ooh, nā whiu, whiu kaha nē, nā whiu kaha ana taniwha, DVK. Ai, check those rippers, belt, check em rippers, kotahi te pou, kotahi te tupu manawa. Haere tonu, kotahi te pou, DVK, you're on. Oh, just passed through, oh, bit of an uh, scramble. Heoi, nā, mau tonu atu e DVK. And I'm blocking the tupu. Ka pai tō mahi kaitiaki. Back in the ao DVK. With a bow touch. E rua nā pou. DVK, you're on. Whana mai te marama. Whare tapere. Defense koutou. Tihai. Nice rips. E rua. No pose, no pose touches for now end. Haere tonu, haere tonu DVK. Whai atu. Tahi te pou, tupu manawa, whana te ki. Anō nei. Pēhea te kōrero? Ai, kotahi te pou. Karekau he piro tere. Whare tapere ki. DVK ki. Kaitiaki, kimihia he kioma ki te ao. Nice. Poutahi, te kōrero a te kaiwawao. Yep, nah, you're on the board. Kotahi te pou. Tihai. Puta mai tētahi o ngā kaitiaki. Tihai. Tīhae ki te roto. Nice work Whare Tapere. Following your, kai, uh, your kioma. Whare Tapere anō. Nice. Quick grab and quick few. Nā, nice work Whare Tapere. Koe mau mau wā. DVK. Snuck in behind. Ara, kotahi te pou. Tupu manawa atu ki a ratou. Kotahi te pou. Right around. Ano, ano. Um, ko tō rātou hiahia. DVK, piro tere, piro tere. Pou tahi. Tokorua ki konei. Nice double ref, Whare Tapere. Last play, Whare Tapere. DVK with the block. Whiua atu. Anō nei, ā, ko TVK 24, ko te 18 ki a Whare Tapere. Tēnei ka mihi, mau tonu mai, ā, ko nā tākaro ā whakamutunga mō tēnei rā. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga a te tini me te mano, kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. Tau kē te whānau, tūhonohono mai rā ki runa i tō tātou papa tākaro tuatahi. E tākaro atu ana te puna wai o Waipapa ki a Te Koutu. Ā, ko nā kaitākaro o roto o te kura o, ā, o Te Puna Wai o Waipapa, Hagley College, ko Alyssa Vaisahira, ko Angus Pennack, ko Asher Taukamo, ko Carter Dewar, ko Charlotte O'Brien, ko Leah Deo, ko Liam Gould, ko Max Finnerty, ko Niko Taukamo, ko Nixon Parker, ko Pearl Walch, ko Waiariki Henderson, ko Zishan Ali, ko Zoe Grubben. Tēnā koutou o roto o Te Puna Wai o Waipapa, ko Te Kura o Te Koutu, ā koutou ko Arihia Bennett, ko Teia Kingi, ko Waimarino Meha, ko Carly Kaio, Ko Mārewa Waerea Tāmai, ko Tāmaia Mihaka, ko Teia o Te Awa i Takapu Haia, Grace, ko Kōhineroa Tait, ko Maharaia Waretini, ko Aperehama Werahiko, ko Piererangi Rika, ko Kohipo, oh, is that a, is that Kohipo? Or Kalipo, Kalipo! Dunn, ko Awatere Douglas Karau, Karauna, ko Te Hikawera Pō Pene, ko Nā Tama, oh, ko Ngā Mata Kerewhana Te, Te Aiki, ko Whetu Matarau Pēwhairangi. Tēnā koutou, nā kaitākaro o Te Koutu. Whānā hāti īnoas. Nā reira, a 11 ko koe tēnā e Nixon hai whana i te kī, tuatahi. A, otirā, Tēnei te mihi ki a Whakaata Māori, Māori Plus tērā, Bayleys, ā, otirā ko Nativa, ko Caltex, ko Apollo Projects rātou ngā koha ā, pūtea mai, koha rawa mai ki tēnei kaupapa o te ā, pāohotanga. Mō ngā tākaro mō ngā kura tuarua, tēnei hoki te whakataetae kura tuarua. Ā, Kiorahi mō nā kura tuarua ki roto o Aotearoa. Ka pai Matua Ānaru, tēn, ā, Keanu, ko koe tēnā e Ā, wawao ana i tō tātou tākaro. Hagley! Ko te puna wai, Waipapa tērā. Waipapa te ingoa. Te koutu, Tihai. Hagley. Tēnei hoki a te kaitākaro, oh, Tīhai, te koutu, kia kaha rā koutou. Oh, Tūhapa. Hagley, uh, Waipapa. Te Koutu with an attempt ki te tupu wairua. Pekerangi. Pekerangi anō. Waipapa, kaitiaki ki te ao. Nice. Te hai, tokorua. Te koutu ki. Ki waho atu. Pekerangi, ā, kia wawe ai te kapo atu e te kōutu, back over those overthrows e te whānau! He aha rā taku kōrero, e, e whānāks? Tērā, tērā, ā, anō hoki ko tērā te, ā, tino, ā, kitenga i roto i ngā tākaro, ko ngā whiu kaha, kai te tino kitea ana, kai te tino kite atu. Ā, ērā whiu kaha. Nice, moving it around, moving the tupu, uh, the kaitiaki around. Nice, jump shot, tupu, wairua. Nice jump shot te koutu. Timata anō. Tīni nā kaitākaro. Kaitākaro ake nei. Go to Taniwha, foreign. Kaitiaki, tokorua o rātou. He pai ki a rātou te tokorua. Waipapa. Kaha rātou. Ok, Waipapa, ai. Whiua atu ki te roto, ā, ki tō rātou kaitiaki, aroha mai. Ai, mau tonu atu e te kaitiaki. Rawe. Waipapa me tō rātou tupu manawa. Ai, koina. Ka mau te wehi, kua kore tērā, kua kore tēnā. Hoi anō, ā, e rua nā taniwha i runga i te kioma. Heoi, kioma te kī, peke, kapo, kapo. Ai, rongo pai ana rātou. Tupu wairua. Tupu wairua anō. Ka pai, porowhiua atu te kōutu, whakapau atu te kī. Whai kaha. Nice block from uh, Waipapa. Kaitiaki, ki hea rā? Another good block. Tokotoru o rātou. Ano, Waipapa, Kaitiaki, kimihia. Looking out for the Kaitiaki. Te koutu ki, bit of a jump shot. Tūhapa te waewae, te tapuwae a te koutu ki te roto, heoi, kua huri atu te kī ki a Waipapa. Waipapa back into Kaitiaki. Kaitiaki, kua tangi hoki te pūtātara kia ahatia rātou. Aukatihia. Haere tonu, haere tonu. Hi aue. Tū ki reira, ā, hauwhā tuarua. Ā, kei te pai tō rātou haere i tēnei wā. Te koutu, kua tū rātou ki te kioma Waipapa ki Taniwha. Kāre roa. Ana, ko te koutu... Ai. Waipapa. Ko rātou ki Taniwha, tokowhā. Oh, nē. Tū ake rā, haere tonu, huri haere, tokotoru, whakawhiti i te ara, ā, i te roto, ā, tupu manawa atu. Ai, tōa, tokotoru nā tupu manawa. Āta haere te kōrero, āe, tika hoki. Ka pai. Te koutu anō ki tō, uh, ki te ao. Oh, kei hea nā wīra. Te... Ka pai. Ka pai kōtiro, tupu manawa. Tupu manawa. Ehara i tērā momo, no, kāre e taea tēnā, nā reira kua hapa anō, kua hoki atu ki a Taniwha, te koutu. Oh, tere mau, tere mau. Ai, āta haere. Tere kapo atu e te kī ki runa i a Te Koutu. E hia nā pou, kei te toru, kei te toru, oh, naro atu ana te kī. Tokorua, tokorua. Pau ana, haere ana te wā. Engari, ka haere tonu, ka kite nā iho tonu a Te Koutu mēnā ka taea e rātou. Ai, tīhae. Nā tīhae ki nā hope, nā tīhāte ki roto i nā tarau poto. Haere tonu. Ka rawe kite ai whai atu. Kapo atu, piro tere, piro tere te āhua, tīhae. Piro tere, some of those fast, quick points. Piro tere, kare kau. Puta atu i te tāpaparoa kia whiua mai te kī. Nice, kua ārai atu te kaitiaki. Jump shots. Yep. Aue, haere tonu, haere tonu, aukati atu. Kotahi te pou. Tahi te tupu manawa, haere tonu. Me wō rātou rautaki, ka wani kē. Kaha ināianei, kua kaha kōrero. Ā, tēnei te kitena nui o, i runa i te papa tākaro o te Kiorahi. Āe, kua mau e te kaitiaki ka rawe ki oma, āe, tere, kite koe i tērā wātea. Na, kite i te rua, tōtika atu, whakawhiti i te roto, piro tere! Ā, ko te hiahia he piro tere. Tupu wairua tērā ki a Waipapa anō. Aroha, kua hapa te kī. Pau tahi, ka pai Matua Keanu. Me tō whai tohu. Tīhae ki tērā taha. Ah. Whakaae mai a Kaiwawao, kia ora. Hoki, hoki atu ki te wā hapa. Ka pai, ka pai. Anei, kaitiaki, kei hea tō kioma? Tīhae a Taniwha i tō kioma. Whakarite, whakarite. Hīteki. E rua, āe. Karanga atu, karanga atu. Tirohia mēnā ka taea e rātou. Tōtika atu ki roto. E, whiua atu ki te kaitiaki, kaitiaki, kei hea tētahi. Hū, ū, tere, tere kē tērā mēnā i eke, mēnā i ea tērā, that would have been a mean one. Heoi, kia mau tonu mai a te pito o tēnei hauwhā e riro ai, e kite ai. Taihoa ake nei. Kare tātou e roa, e whakawhiti atu ana ki te hauwhā tuarua, second half between Te Koutu rātou ko Te Puna Wai o Waipapa, Hagley College, nō roto o Te Waipounamu, tēnei, ēnei tīma e rua. Nō Rotorua, nui a Kahumatamomoe, ā, Te Kura o Te Koutu. Te koutu me tētahi tupu wairua. Waipapa. He aha taku kōrero e te iwi? Tau e kī, look how many times we've gone out of our tāpaparoa, heoi, na te whai kaha o nā ringa kaha. Ringa kaha, tīhae, te koutu, Waipapa. Nice, keep throwing it in. Uh, koina tētahi whainga matua, at all costs. Um, kaitiaki plays a very important role i roto i a tātou o Te Kiorahi. Nā reira, Karanga mai rā ki tēnei taha. Ka pai. Tīhae. Anō nei, ki waho ki te ao. Ai, ka pai. Ki te roto. Aukati, ā, he aha, tūhapa, rānei, rānei. Tupu wairua, ka pai te koutu. Tūhapaina, Pekerangi, e tokorua. Hoki atu ki te wāhi hapa, ah, ka pai, ka pai. Na, just some of those fundamentals, ai. Pekerangi, nice, and blocked by Kaitiaki. Toru nā kaitiaki. Ka pai, can't be travelling with the key through the ara. Nice block kaitiaki no Waipapa. Te koutu. Seeing how many shots we can have at te tupu. Nera, ko te tupu hoki tērā o te tupuna i tiaki i a Rahi Tūtakahina. Ka rawe. Ka pai. Ko tū, kua ngaro te hā te tīhae. Kore pau. Te koutu. Waipapa throw in. Ai, kotahi te pou, huri haere, huri haere i te ao. Anō. Anō, kei a Waipapa tonu, nice stolen possession, but ripped in te roto. Ka aroha nei. Te koutu ki, moving the kaitiaki, Waipapa kaitiaki around, enforcement in, kaitiaki hai āwhina. Haere tonu, haere tonu. Te koutu te kī. And blocked by Waipapa, ano, ki te ao, Tihai. Ki roto. Waipapa options ran out. No pau. Kore pau, ā, kāre tētahi i riro i pārongo. Waipapa kī. He oi anō, kua tangi te pūtātara. Kua pau te wā ki te hauwhā tuatoru kia kawea te hauwhā whakamutunga, hauwhā tuawhā. Tēnei te whakamutunga. Ā, otirā, ko te koutu e 19 ana, ā rātou ko te puna wai o Waipapa. Ko rātou tērā nō Te Waipounamu. Ā, otirā tō rātou tae tawhiti mai, āe, tae tawhiti mai rā rātou, ā, otirā te kura o Kaupapa Māori o, ā, Te Kaikohekohe. A ko Kaikohe tētahi o nā kura tawhiti, engari tawhiti tonu te tae mai a nā kura katoa, a ko nā kura o Te Tairāwhiti ērā, ko Te Waiū, tēnā koutou. Ā, ahakoa nā tū momo tūkinotana ki ngā whenua ki tērā pito o te motu, ā, tae wawe mai rātou ki roto i a Te Whanganui-ā-Tara mō te whakataetae kiorahi ā-motu. Nā reira, kia mau tonu mai, tēnā rawa atu koutou, ngā kaiwhakarongo, ngā kaimātakitaki i hono mai mō te rā, ki te mātakitaki i te taonga tākaro nei o te kiorahi. Ko te kōutu tēnei e tākaro atu ana ki te puna wai, kotahi te pou, kotahi te tupu manawa. Ū, ai, te set up kē rātou. Set up rātou mō tētahi toi. A tērā, te toi, toi, toi. Ka pai, te koitu, kia kaha koutou, mean. Hagley, ki roto, whakawhiti, kāre e taea te mau i a ia. Toru. Piro tere. Timata anō, Waipapa, Waipapa ki roto o te taniwha. Te kōutu, mau tonu ana i tō rātou i te kī. Haere tonu. Rawe. Heoi anō, ā, moata rawa tērā. Te kōutu, oh, rawe. E rua. Waipapa, kia kā ngā rama. Kia kaha. Haere, rētireti ana. Kia kaha rā, kia kaha rā, huri haere. Ono nā pou. Ono ngā pou. Kia ora te kōutu. Ono tērā. Ka pai. Waipapa me tētahi whiu ki te tupu, engari i hipa atu i te roto. E rua nā pou, pārongo atu. Kei te ora tonu, kei te ora tonu ki te roto. Whakawhiti atu, ai, tokowhā! Nice, four. Four pou touched by Te Kōutu and in. Kotahi te pou, whakawhiti i te roto. Making uh, te puna wai o Waipapa. Uh, making them rethink and strategize. Ā, kotahi meneti hoki te toina mō tēnei tākaro ki waenganui i a Te Koutu. Piro tere ana, kei whea mai rā a Waipapa. Kaua e heke te ngao. Kaua e whakataha i a koutou. Haere tonu. Te Koutu tīhae. Ki te roto, ka pai matua Keanu, pai tō mahi i tēnei tā, ā, wawao i tēnei tākaro. Ki roto, kei hea te koutu? Oh, e rua, ki te ao, whakawhiti. Whakawhiti, ā, ki te koutu. Oh. Ai, Ārai atu, tiakina tō tupu a Te Koutu. Tīhae, Waipapa. Me nā reo Pai Te Koutu, ā, kei te Kite tātou, kei te heke te wā, whakamutuna ki a rātou te kōutu, taraihia anō mēnā ka taea e rātou he tupu manawa. Taea, taea, oh, rēti ana. Haereere, haereere, nā tapuwae. Oh, nice, what a nice finish. Tino pai. Whitu o tērā. Whitu! Rawe tērā mahi, rawe te mahi, āe, tika tā koutou. Oh, karekau, whakapau wā noa iho. Whanahia atu. Haere te wā, haere te wā. Whakaotihia. Taraihia mēnā ka taea tama, taraihia. Homai he tupu manawa. Tupu manawa. Whakaotihia. Ah, ah, ah. Eish. E ono, toko ono, mauri ora. Rua ki te puna wai o Waipapa, ko te 46 ki a Te Koutu. Mihi ana ki a tātou, ā, hoki mai āpōpō mō nā whiringa toa. Mō tō tātou kaupapa o Te Kiorahi mō ngā kura tuarua ki Aotearoa. Hoki mai anō āpōpō e te iwi, mauri ora.